ช่วยด้วยฮัลโหลงอนเนวิสอ้าวงอนหนูได้ยังไงหนูทำอะไรผิดอ่ะเดี๋ยวแป๊บนะหนูปรับเสียงตัวเองแป๊บหนึ่งน่าจะประมาณนี้สวัสดีคุณเอดิสันนะคะสวัสดีคุณมิเรียนานะสวัสดีคุณลักกี้นะคะสวัสดีคุณลินเนียนนะคะสวัสดีคุณเจแปนสวัสดีคุณเดนจินะคะสวัสดีคุณชิออนแล้วก็สวัสดีคุณเคียวยานะถ้าไม่ถึงงอนผมล่ะสวัสดีคุณสลิปปี้นะคะเฮ้ยนี่ทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวบอกก่อนหนูไม่ได้ลืมปิด BGM ต้องตีไหนโอเคนี่ดูนี่นะหนูว่าพอลามีตัวนี้ใช่ไหมสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือดึงกระโดดออกแล้วก็กระโดดเข้าแล้วหนูก็อยู่อย่างเงี้ยพออยู่ในเกมใช่ไหมหนูก็ AFK ไว้ตรงนี้แล้วหนูก็โดดออกเฮ้ยโดดเข้าไม่คุยได้แล้วงอนสัปดาห์หน้าคุยกันใหม่อ้าวทำไมงอนผมอ่ะ สวัสดีคุณเคียวยานะคะไม่งอนนะง่ายหวัดเดียวไม่งอนนะผมเท่าได้ผิดอ่ะเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวหนูกลับที่เดิมก่อนที่เดินโลกประจำวันนี้เราจะมาเล่นเควสใหญ่เขาได้เลยนะเควสเนื้อเรื่องหลักกันครับหนูแป๊บนึงนะน่าจะต้องเปิดอันนี้ไว้ด้วยเปิดมาแล้วค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับนะคะโอเคเรากดมุ่งเน้นแล้วเราจะทำเควสนี้แบบยาวๆคุณในวิสุ่มตู้นี้หรือเปล่าครับหนูไม่ได้สุ่มครับเพราะว่าเพชรไม่เหลือแล้วคือหนูอะไปเลื่อนเจอมาว่าละมุดก็อาจจะเข้าตู้ก็ได้นะแล้วหนูยังไม่ได้อาวุธละมุดเลยแล้วเพชรหนูไม่มีแล้วหนูก็เลยน่าจะไม่ได้สุ่มครับผมบวกกับหนูมีตัวเดินโลกแบบเยอะมากๆแล้วด้วยคิดว่าอาจจะไม่แค่นะไม่ใช่สำหรับหนูในตู้นี้อย่าพึ่งแบบนี้ละงอนอ้าวข้าเควส I see. Thank you so much. มีเยอะกว่าผมอีกผมมีพอสุ่มแค่24 โลเองเราต้องรีบเก็บแล้วล่ะเดี๋ยวตู้นี้ก็ไปแล้วคุณมิเลน่าจะเก็บไว้สุ่มอะไรหรือเปล่าสวัสดีคุณเจมซ่านะคะ No worries at all. We've always valued ล่า the สุด strength. เนื้อเรื่องมันถึงไหนนะ Since we're facing the same enemies, I'll send you the intel we've ก็ collected คือเรา so far. Then ห we นี can take a ออก look จาก at ด้าน how ใต้ important นั้นได้แล้วเกิดอะไรอีกนะ All right. Thank you so much. ผมรอในดาครับ ตัวข้างหลังดูตารางไลฟ์ในวิจักไหนครับ หรือแล้วแต่อารมณ์ตารางไลฟ์หนูสามารถดูได้ในทวิตเตอร์แล้วก็ชุมชนของ YouTube ครับผม Hi Catherine, it's us. Got any new commissions? แล้วคือเราไม่ได้เคลียร์เรื่องอบิดใช่ไหมเราก็เดินมาหากิวนักผจญภัยเลยแล้วถามว่ามีคำขออะไรให้เราทำให้แบบมันถามว่ามีงานให้เราไหมทำไมเราถึงอยากได้งานล่ะเรารวยแล้วนะเรารวยมากไม่ต้องใช้ตังค์แล้วนะสวัสดีคุณก๊อตนะคะสวัสดีคุณมาสเตอร์นะ You two have come just in time. I've got some good news. The Pyro Archon has finished assembling her forces น้อยเริ่มเตรียมการจะสู้กับอบิดแล้ว Given how the Abyss has ramped up its activities lately, we can no longer afford to act only after receiving news of an invasion. So the Pyro หลาย Archon ๆเกมบอก suggested ผม that ช the อบดี Scions of the แต่ Canopy ชอบผม and the มันยังไม่ Adventurers พอ will ให้ผม focus สุ่ม on 10 โล collecting and ได้ disseminating ตัว intel. 5 ดาวอะ That way, we can stay อ่ะ informed of คือว่า everything that's happening across the คือว่า land. ถ้า
50 โลได้ตัว 5 ดาวแล้วคุณสุ่ม20 โลได้ 5 ดาว 2 เทียนะผมจะงอนเกม เพราะผมสุ่ม90ลุดลีดเด็กได้ทานอะไรยังหนูทานแล้วค่ะทานขนมปังแล้วเกมอะไรครับเนี่ยวิสเกมเกนชินค่ะเป็นเหมือนแบบประจนภัยอันนี้หนูเล่นเนื้อเรื่องอยู่ก็เปิดโลกหน่อยๆแล้วก็ฟาร์มของเล่นตามเนื้อเรื่องวันนี้ Once we receive word of enemy activity, we can note. Yes, precisely. This should also allow us to. So please also take a chance to relax, you two. You've been working hard these days. เขาบอกให้เราพักผ่อนในสุดก็พักหายใจสักทีถ้าในเนื้อเรื่องมีนาฬิกาหยุดเวลาแค่คิดก็หันษาแล้ว หยุดเวลาแล้วก็ไปขโมยโนสิตของเทพ วันนี้มาดึกมากใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูคิดว่าหนูน่าจะติดธุระล่ะ The people here generally see it as something like an acute natural disaster. Once the disaster is over, เราจะรู้ได้ไงว่าแฝดของเราไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แฝดของเราโดนอบิสเมดเรียกว่าองค์ชายเลยนะแต่ว่าแฟนของเราเขาเป็นหัวหน้าอาบิสไม่ใช่หรอหรือว่าอาบิสมีหลายฝ่ายแฟนเราจะเป็นหัวหน้าหน่วยที่1หรือว่าหน่วยที่2อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเอ๊ะหนูปิดเสียงพี่เจมดีกว่าถ้าหนูปิดเสียง BGM มันจะเงียบๆหน่อยโอเคไหมฮะใครชินะไม่มีเสียงภาคเหรอพูดถึงเรื่องนามโบราณด้วยเขาบอกว่าเขาเตรียมพร้อมแล้วพวกเราพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปกันได้เลย So we'll finally get to meet Shilonen, the legendary forger of ancient names. เสียงภาคอิงหาย Anyone could forge those things. น้องไม่มีเสียงภาคอิงเหรอเนี่ยนอกจากจะสร้างนามโบราณแล้วยังทำของแปลกใหม่และน่าสนใจหลายอย่างเลยล่ะมีคนส่งคำขอให้เขาทำหลายคนเลย Hey, have some confidence in yourself, Kachina. เธอเป็นคนที่ชนะการสู้ไปแล้วนะเขาเรียกอะไรนะชนะการต่อสู้อะไรสักอย่าง สงครามผู้พิทักษ์ราตรีแต่ไม่ใช่สงครามอ่ะ แล้วคือเราโอยน้องเขาเต็มที่มากน้องเพราะว่าน้องเขาเป็นตัว4 ดาวหรือเปล่านะก็เลยไม่มีเสียงภาคเอ๊ะน้องเป็นตัว4 ดาวใช่ไหมมันดูดาวที่ไหนอะนะดูดาวไม่ได้หรอแต่คิดว่าน้องน่าจะตัว4 ดาวใช่แต่ตัว4 ดาวปกติไม่มีเสียงภาคกันหรอน้อง4 ดาวอ๋อไปนอนแล้วค่ะฝันดีค่ะฝันดีฝันหวานนะคะผมได้ยินมาหนาว่ามันเกิดอะไรสักอย่างเสียงภาคเองเลยหายอ๋อแล้วหนูควรเล่นตอนเขากลับมาอัปเดตนะสวัสดีครับตานิวิสวัสดีนะคะเดี๋ยวเราต้องไปไกลนะเนี่ยหางล่ะอุ้ยหางกับหูคือเราจะมาเอานามโบราณเหรอเนี่ย Ah, yes, so I've heard.
So young, and yet you've อะไรหมาย already ความ got หมาย quite ความ the ว่ายังไงที่จู่ๆ reputation. ก็โดดเด่นขึ้นมาเราโดดเด่นอยู่แล้วตั้งหากอ่ะ Wait, are you Outlanders? อุ้ยตาคนนี้สวยมากเลยอ่ะคิดไม่ออกเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอยู่ดีๆโนบิตะเก็บบอสด้วยปืนของโดเรมอน เฮ้คุณเอวิถ้าตู้นาฮิดามาแล้วผมขอยืมโชคยืมชัยไปซุ่มหน่อยได้ไหมคือดวงหนูมันคือดวงคนหลุดเลทนะคุณมิเดียนา Yep, we're travelers who just arrived in Natland not too long ago. เราเพิ่งมาถึงนัดแลนด์แต่ว่าลงไปไฟเกิดอ No, บิสมาแล้ว I mean, I was aware that you're travelers. It's just no one told me that you're Outlanders. คนนี้ก็การนำโบราณใหม่เป็นคนต่างแดนคนหนึ่งอ้าวนี่เธอหมายความว่ายังไงอ่ะฉันเป็นคนต่างแดนแล้วมันทำไมอ่ะ สวัสดีคุณจตุพลนะคะ No, the only thing she said is that a new hero had pledged herself to the plan, but we need to forge an ancient name to ensure she'd be able to return safe and sound. จริงๆน่าจะไม่ต้องให้นามโบราณเราก็ไม่น่าจะตายไหมนะสัญลักษณ์สายฟ้าทั้งตัวแต่พลังไม่ใช่สายฟ้าหมายถึง She did mention that it would be quite difficult to forge an ancient name for them, but ท่า at ที the เหรอ time, I thought she was just commenting on my skills. แต่เธอเป็นดีเจนะเธอไม่ใช่ท่าสายฟ้าหรอ สวัสดีคุณทองขาวนะคะ But I seem to understand where the true difficulty lies now. No, I wouldn't go that far. I'm used to it. The Pyro Archon's requests are always difficult to fulfill. Anyway, I can't argue with her if she isn't, but just because I understand her rationale doesn't make me any less upset. After all, she must have known that forging an ancient name for an Outlander is an impossible เขาบอก task. ว่าการช่วยคนต่างแดนสร้างนามโบราณอ่ะมันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าเราเป็นนักเดินทางที่จบจ้าบพลังจากแต่ละดินแดนมาแล้วนะ ขอที่นี่ด้วยสิ It's impossible? As you probably know, an ancient name is a symbol of a hero's sparing glory. We forge ancient names by engraving the heroic deeds of an individual who will โอ become the กา first คนแร hero ก of that ของ particular นามโบ name. ราณงั้นผลงานของฉันก็น่าจะพอแล้วนะ จะว่าไปผมยังไม่ได้ไปในด้านเลยเฮ้ยถึงเวลาต้องเดินแล้วแหละ But they were all performed outside of Natland, correct? เป็นผลที่อยู่นอกเนเธอร์แลนด์แต่ว่าในเนเธอร์แลนด์ก็มีนะ Yeah, that's right. Then those deeds haven't been recorded by the Night Kingdom. To take it one step further, even if you had performed heroic deeds in อ้าว Natland, as คน an ต่าง Outlander, แดน your ที่นี่ก็ไม่ถูก actions บันทึก still หรอ wouldn't have been แต่ recorded ว่า by our เราเป็น lands. คนจากไม่ใช่แค่ต่างแดนอะเราเป็นคนจากต่างโลกเลยอะแล้วก็ไม่อยากถูกบันทึกไว้เท่าไหร่เหมือนกันอะเดี๋ยวมันไม่เท่ Only memories and experiences that have been acknowledged by the even the greatest of craftsmen. Seems the Wyab don't want to. Mawika, of all people, should know better than anyone. Yet she's still entrusted the task. Oh, Paimon gets it. Nobody's happy being it. Ugh, don't remind me. Let's just focus on how we can pull this off. มาช่วยกันคิดดีกว่าว่าตอนนี้จะทำยังไง ถึงจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นี้ให้สำเร็จ ก็ต้องเอาชื่อเราไปอยู่ในเนเธอร์แลนด์แล้วเราก็จะคือเราก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้เรากลายเป็นคนเนเธอร์แลนด์ถูกไหมปล่อยเราไปตุยสักรอบมาเกิดไหม ผมยังอยู่เมืองไม้อยู่เลยโหโอ้โหเนื้อเรื่องหลักอยู่หมดค่ะคุณอยู่เมืองลมแล้วคุณฮะสวัสดีคุณแฟนทอมนะคะยินดีต้อนรับนะสวัสดีครับผม You mean you're already? Well, what else can I do? What's happened is already done, and it's not. If she gave me this order, then she believes the ancient name is an indispensable part of our plan, and that I'll be. In other words, the order is an affirmation of my ability. Whoa! Not only has she accepted the task, but now she's เธอ looking รับ for ตัวเองเฉย silver เลย lining. The key is getting the Wyab to somehow acknowledge the traveler's existence เรา and ก็แค่ต้อง record เดิน her ทางไป heroic หา deed. เจ้าตัว We heard the voice of a Wyab when we were in the Night Kingdom before. We even had a hope if we can talk to her again, maybe we can fix. Well, every tribe has their own Wyab. How do we know if the one you met is indeed the best one for us to talk to?
เราต้องติดต่อตามเผ่าด้วยเหรอเอ๊ะไปนอนแล้วเหรอคะฝันดีนะผมไม่ควรทำเควสแล้วเดินปลดแบบเอ๊ะ Plus, considering the unprecedented nature of this situation, I have a feeling, I don't know, that requires a level of knowledge. We need to find a consultant who's an expert on all things Night Kingdom and Wyab. The first person who comes to mind is... Oh, we've heard that name before. We used her spirit speaker stone to find Kachina. A person who can make something like that must be pretty impressive. Paimon Shushi! Still, she's older now and quite eccentric. It's hard to even book a meeting with her, given that I've heard that to get her help, you have to be extremely patient with her and know how to keep her spirit up. ก็คือต้องไปหาคุณยายคนหนึ่งแล้วทำให้เขาอารมณ์ดีเขาถึงจะช่วยเรา I hate to break it to you, but... Huh. Why is that? I mean, didn't she... Well, yeah. At the cost of her spirit speaker stone being split in... Great going, Moeka. We're already off to a rocky start here. In that case, แต่ว่า I เป็น guess งา your น only ที่มันหา option ใหญ่ is to ว่า try to emphasize ทำไมเราถึง that ต้อง this ใช้ is นาม an โบราณ important นะ order from the Pyro เรามีโอกาส Archon. จะคิดจริงๆเหรอ Hopefully, Seat Lolly would เอา still หมาก want ไป to ให้ยาย show อย่างนี้เหรอ respect to the Archon. เฮ้ใช่คุณยายใส่เสื้อคลุมสีฟ้าหรือเปล่าไม่ได้ I'll also write you a letter on your behalf. If you can find... อืม Paimon sure hopes a Hal won't interrupt when he's talking, though. All right, Kanish is a seasoned negotiator. I trust that he'll know the best things to... Please just give me a moment to write the letter, and we can meet up near the Statue of the Seven later. เฮ้ยไปเจอกันที่รูปปั้นแปลว่ามันต้องมี something ใช่ไหม Sounds good. We'll take a stroll. คือว่าเขานัดเราให้ไปเจอกันที่รูปปั้นอะแปลว่ามันต้องมี something กับรูปปั้นหรือเปล่าหรือไม่ สวัสดีคุณก้านนะคะสวัสดีนะI'm sorry to put this on you, Kanish. It's just that you're probably... อ้าวคินิชก็ไม่มีเสียงเหรอ Oh, wait, so Kachina and the Traveler also know about the plan? เอ๊ะคืออะไรอ่ะ Mentioned there are 6 heroes and that Shilonen is one of 4 that ตอน have นั้นที่ห already นึ่ง been ไฟพูด found. ถึงผู้กล้าทั้ง 6 คน ในบรรดา 4 คนที่ได้รับการยอมรับ มีชื่อของคนนี้ด้วย Well, then I suppose there's no need to keep any secrets between us. Having companions walk by your side is เสียง perhaps หาย the แบบนี้ best จะมีเพชร solace ให้ไหม when นะ facing เฮ้ such a ย bleak reality. จริง เสียงหายแบบนี้มันต้องมีเพชรให้แล้วเปล่า แถมต้องให้เยอะๆด้วยนะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณเอดิสันอีกรอบนะคะ แล้วก็ฝันดีนะ โอ้ยเสียงหาย2 คนเลยนะ เอามาให้ผม 2,000 เดี๋ยวนี้เลย คุณมิเลน่าก็นอนแล้วเหรอฝันดีนะคะSee, Lolly knows him. เขาคือคนที่แบบใส่ฮูดหรือเปล่านะ คนละพันเพชรเพชรเก็บเถื่อนมากอุ้ยเสียงหายมันเป็นเรื่องใหญ่นะ Given how the Masters of the Night Wind love to babble about dreams and revelations, I've never met Auroran, but if they consider him the... Huh. Makes sense. But Paimon พอ wonders เลิก how วัน St. นี้ Lolly ไม่ would ค่อย be the ดีเลย first น one อน to ไว notice Auroran's disappearance if she spends the whole day in her room. ฝันดีนะคะ เอ๊ะ สรุปคือนี่คือคนที่เข้าร่วมปฏิบัติแต่ในพีวีเหมือนจะไม่ได้สมัครใจหรือสมัครใจเอาว่าเดี๋ยวเราดูเดี๋ยวก็รู้ Huh, so if I'm following,
You mean we'll help her investigate Roran and the captain's ก็คือ whereabouts? ถ้าเราเจอเราจะเจอจัมโบ้หรือเปล่าเราสามารถให้คุณกัปตันเขามาช่วยเราเคลียร์อบิสก่อนได้ไหมแบบว่าเอ้ยคุณเคลียร์อบิสให้ก่อนสิพอคุณเคลียร์อบิสให้กันเสร็จปุ๊บเราค่อยมาสู้กันนะYeah. Plus, we kind of owe her one anyway to make up for breaking the spirits. Ah, this is a pretty well thought out plan. As expected of. Then, yeah, I'll leave my letter to you. Let's hope. Okay, then let's part ways for now. อีก2 วันเจอกันรอจนถึงช่วงเช้าของอีก2 วันได้เวลาหมุนเอ๊ะเดี๋ยวนะอ้าวมันไม่ขึ้นฟ้าเหรออ้าวเวลาหมุนนาฬิกามันต้องขึ้นฟ้าสิเดี๋ยวเอ๊ะทำไมหมุนแล้วนาฬิกาไม่ขึ้นฟ้าแล้วอะฮะเดี๋ยวไม่ขึ้นฟ้าสวัสดีคุณนวพรนะคะให้เชื่อเก่าว่าก้อนฝุ่นคนนะขอรับก้อนฝุ่นเหรอหนูอ่านถูกไหมเนี่ยตอนนั้นหนูเรียกคุณว่าอะไรนะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับกลับนะเนาะแต่นั้นหนูกำลังเมากับเกมปกติเวลาเปลี่ยนเวลานาฬิกาเนี้ยมันจะขึ้นไปบนฟ้าเพื่อเปลี่ยนเวลาแต่นี้มันไม่ขึ้นอ่ะ I've got a sharp ทำไม tongue. มัน I just ไม่ tell ขึ้น it อ่ะ like it is. เฮ้ If someone can't handle it, maybe that's their problem. ยังไม่ถึงช่วงเช้าของอีก2 วันเหรอหรือว่าแต่นะโนขอแบบหรือมันเป็นเฉพาะที่นี่ไม่ปกติมันต้องเปลี่ยนเวลามันต้องนาฬิกาเงยหน้าขึ้นไปบนฟ้าสิเอ๊ะไหนลองเปลี่ยนเวลาหน่อยสินี่ไงคือมันต้องขึ้นฟ้าแบบนี้ทุกคนที่นัดแลนด์ไม่ขึ้นฟ้าเดี๋ยวทำไมนาฬิกาที่นัดแลนด์ไม่ขึ้นฟ้า There's no such thing as pure freedom in this. แปลกว่านัดแลนด์วันนี้มาหมดจริงจังเหรอน่ารักมากจริงๆแล้วหนูอยากให้มันเหมือนแมวอะนะแต่ว่าเป็นคนจิ้งจอกก็ได้ เพราะหางมันแหลมใช่ไหมเอ๊ะเวลามันแปลกๆแต่2 วันแล้วไม่ใช่เหรอช่วงเช้าของอีก2 วันนี่ยังไม่ใช่เหรอน่ารักเปล่าคือหนูหลังจากที่ใส่อันนี้ใช่ไหมหนูก็ไม่ได้ถอด ใส่จนติดแล้วไม่ได้ถอดนัดแลนด์ไม่ให้เราเห็นท้องฟ้าเหรอเอ๊ะทำไมอ่ะก็ปกตินี่นาก็ไม่ได้มีอะไรรอจนถึงช่วงเช้าของอีก2 วันโอ้ยแต่ผลวนมาหลายวันแล้วนะหรือว่าหนูต้องรอเป็นวันเลยจริงๆหรอช่วงเช้าของอีก2 วันมองหรือเปล่าต้องประมาณหรือว่าเอาให้ถึงก่อนเที่ยงคืนละกัน8 โมงเดี๋ยวหนูเดินเล่นจนกว่าจะเช้า Oh, it's time to meet up with Shilonen. Let's ask her how things have been going. เช้าเหรอ
ตอนนี้ก็ผมกำลังฝึกวาดรูปอยู่นะขอรับขอกำลังใจหน่อยนะขอรับขอให้มีไอเดียไหลลื่นนะคะวาดแบบลื่นๆเลย Too slow. เที่ยงคืนเช้าเที่ยงคืนมื้อเช้าเหรอเนี่ย Hey, Shilonin, how's everything going? เป็นไงบ้าง Hi, Traveler and Pie. I have. Huh? You mean she didn't even bother to อ้าว give speech a เป็น response? ไปไม่ได้ที่จะไม่ต่อกฎหมายนอกจากจะโดนลักพาตัวไปแล้ว well, she can be also quite eccentric, though she's one of the most gifted people around. Even the Masters of the Night went often struggle to work with. But let's go to the stadium and see if we can meet her there. If we do get a chance to talk to her in person, we can still try to work something out. That's true. ก็คือเรากำลังจะต้องตามหา คนสินะคะ ไปที่ไหนน่ะ โอ้ Quit following me. Paimon doesn't see anybody. Seems Well, we tried to be as considerate as we could, but she's under no. that might be true, but this is still a request from the pyro. A subject? Well, if you ask me, I'd say we're all. Yes, Mawika เป็น is our เพื่อน leader. กับเทพ But ไฟ that งั้น doesn't เหรอ mean there's any kind of สวัสดี tall คุณแมน barrier เซตติ้ง between นะ us คะ and her. อ๋อ The only thing is that she often has very high expectations of us. Huh. So even though she's super powerful, it sounds like she's actually pretty down to earth and easy. Unlike that old hag Granny Eatstily, right? Does she โอ้ย think โอ้ย she โอ้ can ย ignore โอ้ย her just โอ้ย because โอ้ยโอ้ยมีคนเดินมาเอ้ยเอ้ย she talk about her like she's ไพ so วันไพวันเบาไพวันเจ้าตัวเขาเดินมาแล้วหรือเปล่าไพวัน That's what aging does to you. Paimon never wants to get old. Oh, really? So, that's how you see อัน me? นี้คนแก่เหรอ นี่แก่แล้วเหรอ Who's there? Who's talking now? Oh, don't mind me. I'm just a disgruntled old hag, right? เธอเป็นยายแก่เหรอ Come on. Huh? See, Lolly. Wait, you're Seat Lolly? คุณยาย เฮ้ Eats Yes, Granny Eatsley. But emphasis on Eatsley, not Granny. เธอเป็นเดี๋ยวตรงไหนที่มองเหมือนคุณยาย เธอเป็นคุณยายเหรอ เป็นไปไม่ได้ Ah, you must know this trope from light novels, surely. They use it all the time. The young man who's actually the oldest person in the room. The girl next door who turns out to be a... Oh, wipe that look off your face! You've seriously never seen an older lady that doesn't look her age? Did I forget to mention? She's called Granny, but she's เขาเป็น actually คุณยาย pretty ที่หน้า young. เด็ก It was an honest mistake. I guess we've just gotten used to it. Paimon, sorry. What? How dare you? Don't you know it's ถามอา rude ยุ to ของ ask ผู้ a หญิง lady ก็เสีย her มาร age? ยาทนะ Paimon really didn't mean to offend you. It's just, oh, Paimon just wanted to apologize, but now she's putting more and more. It was my idea to invite you here, Seat Lolly. So if you're upset, you can just take it out on me. เธอเดี๋ยวนะมายายเซียนในหลีเย่ไม่น่าเด็กมั่งน่าจะสวยน่าดูเลย All right. I was only joking. I didn't mean to chastise anyone. I received แต่ตัว Kenichi's ละคร letter เกม and นี้ was นี่อายุ planning ไม่ to มีผ attend ล this ต่อหน้าตา meeting. จริงๆนะ Since I had already decided to come, I figured there was no need to draft a reply that simply said, understood. Besides, just showing up is the most important part. No? อ้าว But, of course, เอ๊ะทำไมเธอถึงมองเราแบบนั้นน่ะ แล้วทำอะไรผิดเหรอ it's also natural for people to get held up by one thing or another as they're trying to leave the house. หืม It certainly was a bit สาย awkward ตาให้เธอ to มอง see that เรา everyone มัน else had แปลก arrived before me. At first, I was thinking of quietly sneaking over, but since you were already here waiting for me, I started to think about how I should phrase my apology. เฮ้ย Only to hear you หน้า all เปลี่ยน talking. ได้ด้วย Anyway, that's the whole story.
กิดอะไรขึ้น What's with that expression? คุณยายน่ารักมากจริง สวัสดีนะคะ ไม่ได้เจอกันนานหรอยินดีต้อนรับนะครับ When the Masters of the Night Winds say they struggle dealing with her. I wonder if the feeling is mutual. She... Anyway, Shilonen, I heard that you require my help in crafting an ancient name. ใช่ Correct. The situation isn't like anything... I see. So Mawika has asked you to forge an ancient name for an outland, and you've also heard all about Auroron. I must say, he's always been a good kid. I can't see him joining the Fatui of his ว่า own นอนส volition. อนยาย He must have จริง been เหรอ coerced somehow. Yeah, that's what we came here to ask you. We'll help bring Aurora. I suppose I'll just call you Traveler for now. เธอจะดูฉันทำไมอ่ะ นี่ใกล้ไม่พอเหรอคะเดินแล้วคะทำไมถึงมือทำไมเฮ้ยมันโดนอันตรายเฮ้ยมันโดนอันตรายเฮ้ยมันโดนอันตรายมันช็อตมันช็อต Wealth leads to unending ความมั่งคั่ง conflicts นำมา between ซึ่งความ people. ขัดแย้งอันไม่สิ้นสุด Yet you alone แต่เธอก็ข้ามผ่าน transcend กอง the ทอง value มา of ได้ gold. แล้วฮะเฮ้ยมันช็อต And สายฟ้าและคลื่น wrathful โหม waves กระห bring น่ terror ำ to ทำให้ mortal ผู้ hearts. คนหวาดกลัว Yet แต่เธอ again ก็ and ข้ามผ่าน again, มหาสมุทรอัน you กว้างใหญ่มา braved แล้ว them to find ฮะ new คะ worlds. อะไรอ่ะ A weary yet free soul. จิต Even วิญ the ญาณ most ที่เหนื่อย virgin ล้า leaf in แต่ the เป็นอิสระ forest ใบไม้ will เขียวช pray อุ่ม for ที่ your สุด happiness ใน and safe ป่ายังขอ passage. พรให้เธอมีความสงบคะคืออะไรอ่ะนั่นคุณยายเหรอนั่นใช่นี่คือคุณยาย Those are all the things that I could see in you. You've experienced far more than even most mortals could dream of, huh? Don't move. There's อย่า something ขยับ here. นะมีอะไรอยู่ตรงนั้นอย่าขยับไม่ขยับตัวนิ่งแข็ง What thing? Don't อะไร say อ่ะ Paimon. Is the traveler gonna be okay? ห้ามขยับเหรออะไรอ่ะอะไรติดอยู่ที่ผมหรือว่าแค่ใบไม้ติดอย่าบอกนะว่ายายเป็นหมอดู Shoo! ฮะ That should do it. You've just returned from the Night Kingdom, so some fragments of souls were still มี stuck วิญ to ญาณ your ติดอยู่ body. ที่เรา Isn't that kind of like having part of a... It's nothing as serious as that. If left unattended, the most it could do is stir up some chaos in your mind. In that case, better to get rid of them. It was nothing. Shilonen, let's follow your proposal. Once you've brought Auroron back, I'll take you to see the Lord of the อ๋อ Night. ก็คือต้องตามหาเด็กชายคนหนึ่ง เราถึงจะทำภารกิจต่อไปได้ Night. But don't we need to... Something this important is beyond their jurisdiction. Only the Lord of the Night is an ancient entity that rules สิ่ง over มี the ชีวิตโบราณ entire ที่ Night คอยดูแลอาณา Kingdom, จักรราตรีสิ่งมีชีวิต constantly borrowing ไม่ the ใช่ค power น of the sacred สิ่งมีชีวิต flame เหรอ to combat. Oh, so you're basically saying it's even more powerful... Not exactly. It's not so much. Just listen carefully to what I'm about to tell you. The Lord of the Night is currently in a deep slumber, อ่า and we can only communicate with its. But I will need to prepare a few more things if we are to hold a ceremony to achieve the state of the เรา trance. ต้องไปเตรียมของด้วย It'll probably be a long list, so อ่า better คนใน leave it พื้ to นที่ someone น่า who จะรู้ดี knows กว่า all the... Sounds good. Then we'll go with see... The Fatui are nothing to scoff at, so please. เราไม่อยาก careful ตี during your กับฟาทุย investigation. อ่ะ If you คือ need any help, คือหนู just สา come มารถ find แบบ me. เดินไปหากัปตันแล้วพูดงี้ได้ไหมเฮ้ยกัปตันเราเพื่อนชายกับชื่ออะไรนะท่านพ่อคาเมกาโนอเมริกาโนนั่นแหละเราเพื่อนพวกเขาเองถึงเราจะจุ๊บจับซีโนรานิดหน่อยแต่ว่าเราคุยกันได้ ได้ไหม Yep, we'll be sure to play it safe. อะไรชิโนอ๋อขอโทษค่ะ หนูพยายามแล้วหนูจำได้ว่ามันน่าจะเป็น อะไรสัก Alright, อย่างโน่ now it's time for us to catch that brat and bring him back. ต่อไปพวกเราต้องช่วยกันจับเจ้าเด็กเกเรนั่นกลับมาแล้วล่ะ I'm sorry I made you wait earlier. It was actually because He has always lived alone. And I found a broken jar in his house.
There, and interestingly enough, I saw some slash marks in the house that did เพราะ not ว่าเกิด match การ any ต่อ of สู้ our. ขึ้น Sounds like the Fatui broke into. But why would they kidnap a kid who just spends his days living in the country and raising aphids? That's not to say that I believe he's totally innocent, of course. Since นั่น he's แหละ the only one แต่ who was ว่า kidnapped out of คนในนัก everyone เรียนตั้ง in เยอะตั้ง Netland, แยะทำไม he ถึง must ต้อง have จับ done ตัวคน something นี้ to which. มัน In ต้อง any มี case, something I'm truly sorry to put you two through all this. You can count on us. All right, then let's start by heading. ได้เวลาตามหาคนหาย สวัสดีคุณออกัสนะคะแต่ผมก็อยากซูบางแฮเล่นเนื้อเรื่องเฉยๆบางทีมันก็ดูนิ่งๆเกินไป ผมอยากสู้อ่ะ นิดนึงได้ไหมด้านหน้าจะได้สู้ไหมนะชุบ Too slow. ที่นี่คือ This is an eyewitness claimed to have seen Auroron speaking to some. I don't know how much you're willing to believe me, but Auroron really is a good kid. เขา I เป็น see no เด็ก reason ดี why he'd โอ suddenly เค get in. I'm convinced that what the witnesses saw was actually the Fatui coercing. However, I doubt anyone would. Didn't Kanich say that she's a big name in Netland? Auroron? Well, he was left at the side of the road as an infant. He learned a lot from us. And once he reached adulthood, he built himself a house out in the countryside. He's always been such a good kid. He would. ก็ดูเป็นคนดีนะเนวิสรับหาเด็กกลับบ้านใช่รับตามเด็กกลับบ้าน let's มัน keep จะมีเด็ก looking. ถูกลักพาตัวไป He can answer all of our. He's been raising phlogiston aphids for a long time, and since they were disturbed, they secrete. Let's follow the phlogiston. Huh? What trip? Oh right, I forgot your eye. Here. อะไรอ่ะ เราใช้พลังจิต ดูไม่ได้เหรอแล้วเราจะมีอะไรสักอย่างค่อยนะ หนูกดเมาส์กลางแล้วหนูสามารถมองได้อ่ะอ๋อมันในนัดลานี่ต้องใช้ของเฉพาะทุกอย่างเลยนะเนี่ย Huh? How about now? What do you see? โอ้โหเป็นทางอย่างนี้เลยเหรอ Oh my That's god right. I used a spell to temporarily transfer a portion of my senses. Wow, you can even share your. It requires a very rare. When I held your hand just now, I could sense that you've got a great affinity for แน่นอนอ phlogiston. ยู่แล้ว ผมเข้าได้กับทุกท่าทุกอย่างเลยครับ We'll need to use our vision now. โมมาก This way! See, Lolly might say a lot of deep and confusing stuff, but this spell. ไม่หนูใช้นี้ได้ไม่ใช่เหรอ something. What does she mean by deep and confusing? As far as elderly shamans. But is my way of speaking still not trendy enough? I've already tried my ไม่ได้ best ส to มัย match ของ their ฉัน speech ว่า patterns. ตัวเองก็พูดแบบที่พวกเด็กวัยรุ่นชอบพูด Given กัน the แล้ว looks นะ on their faces just เด็ก now. วัยรุ่นชอบพูดกันงั้นเหรอ Or perhaps I'm still not ยังไม่เก๋พอ fashionable. เดี๋ยวแค่คำว่าเก๋ก็ไม่วัยรุ่นแล้ว Ugh, don't tell me they're still getting the impression. Huh? หืมเสียงที่ดังออกมาจากในใจ เสียงจากในใจงั้นเหรอฮะ Was that See Lolly's voice? ไม่ใช่ หรือใช่ เอ๊ะ อ๋อหรือว่าพอแชร์พลังปุ๊บก็กลายเป็นว่าได้ยินเสียงความคิดด้วยเหรอเนี่ย สวัสดีคุณจันก่อนนะคะ Now that I think about it, it's a good thing I found some helpers this time. ที่แท้ก็ใช้เป็นฟังก์ชันเชื่อมจิตสินะ เชื่อมจิต Oh? They appear to be feeling quite confident. Looks like our work will go smoothly. เธอไม่รู้ อุ้ยไพมอนทุกคนเห็นไพมอนบอกไพมอนมองแบบ
หืมแบบให้ตายสิยายรู้หรือเปล่าว่าเชื่อมอยู่คุณยายน่าจะไม่รู้ Oh hi good evening yeah Genshin ว้าใช่แล้วให้โมจัดการเธอเธอไม่รู้ตัวจริงอ่ะหนูใช้นี้ไม่ได้เหรอ Hey, looks like there's a new camp over there. ค่าย Let's go take a. Yeah. Judging by Paimon's สวัสดี experience คุณ as a guide, กระป๋อม it นะคะยิน definitely ดี looks ต้อนรับ like นะ people set up camp here. Wait. เฮ้ย Let me see. ฮะตกใจอะไร เกิดอะไรขึ้น Shape here. This is a distress signal for the Masters of the Night Wind. Only อ๋ someone อ from our tribe would เขา recognize ถูก it. คมขู่จริง So ๆ Auroron โอ was เค it? We've got to find him. ป้าเราต้องรีบไป This ช่วย subtle mark implies that he was trying to be discreet. If they notice us, we can just charge in and fight them to the English was death. interesting But what if Because my I want to darling grandson is also understand. there? I can't That's, have him caught in the crossfire. Sometimes I'm lazy to read all of the words, so I want to understand what they're talking about. เฮ้ยเดี๋ยวเราจะปะทะกันเหรอ จะสู้กันเหรอ I've got to be careful. Otherwise he'd get hit จะ as ตีแม้ well. กระทั่งหลายไม่ได้ How annoying. เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่ไปแล้วก็ฟาดเลยเราแค่ไปเราก็ฟาดเลยใช่อย่าไปกลัว Too slow. ไม่ซ่อนในไหนแล้วคิดถึงตัวเล็กมากๆเลยครับคิดถึงเหมือนกันยินดีต้อนรับนะคะไม่สอนห้ามสอน There are traces of people staying here too. Wait a second. The phlogiston around here is ยุ่ง jumbled เหยิง up. เหรอแปลว่าสู้กันหรือ I เป can ล่า also smell a mix of elements in the. Kanich told us that you were super amazing. No one. It's about time that little brat said something nice about me. There are signs of a struggle here. Judging from what's left on the scene, there must have been a fight. But after that, Do you still remember the little mark we found before? Paimon's thinking. แต่ว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟถ้าปะทะกันตรงๆยังไงก็แพ้เราจะแพ้ได้ยังไงเราก็ถ้าเราทำเหมือนจะบาดเจ็บเราก็หนีไปฟ้องชายแค่นั้นเองโอ้ไม่ได้ชายยศต่ำกว่า given Chai there are yut two nói cả. signals leading from ไป here, นอนก่อน we นะคะ should ฟัน split ดี up as ฟันห well. วานนะคะก็ต้องแยกกันเหรอเนี่ย I'll take this direction and leave the other one to you. Let's meet up again โอ later. เคฉันเลือกทางนี้งั้นทางนั้นก็รบกวนพวกเธอด้วยนะเดี๋ยวสักพักเจอกันไว้เจอกันบ๊ายบาย What the heck were you doing? It's one thing to trouble me, but แต่ now เหมือน you เรา have จะ to bring อย่า other บอก people นะว่า into เรา this จะ as ได้หนี well. ตลอดทางเลยอะ And Sheep Traveler, did you hear all of that as well? Once Seat Lolly left, that voice went away as well. Paimon even tried. So you were thinking the same thing. Paimon also thought that if we could hear what she was thinking, then she could probably also hear what อ๋อ we were thinking. คือไม่รู้ว่าผิดปกติคือคิดว่าคุยกันปกติ She งั้น did เหรอ say that she was quite adept at this spell, and it doesn't sound like she's had any trouble with it in the past. Huh, maybe we're a special case Yeah, and your yeah. thoughts as a side effect. ขอบคุณสำหรับโดเนทนะคะแป๊บนึงนะหนูต้องกดอันนี้เพื่อดูอะทำไมมันถึงแปลกๆขอบคุณคุณเพกาสำหรับการโดเนทนะหนูหาวิธีกดเข้าไปเช็คอยู่แป๊บนึงนะคะเพื่อเราเปิดใช้งานคุกกี้ฮะอุ้ยหนูดูโดเนทไม่ได้เหรอ
ไปที่แดชบอร์ดไม่ใช่สิช่วยด้วยผมเข้าไปดูตัวเน็ตไม่ได้อ่ะเพราะว่าผมต้องใช้วิธีนี้ไหนน้ำน้อยแพ้ไฟแต่ใจแพ้เธอนะเอ้ยผมอ่านได้แล้วโดยวิธีการเขาเรียกนะเปิดย้อนไลฟ์ตัวเอง If you think about it, she's really got. เดี๋ยวพี่ออกนะ Let's follow them and see if we can find anything up ahead. ไหนดูสิหวังว่าเราจะเจอเจ้าตัวเลย โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปอีกฝั่ง The wind rises. ไหนถ้าเป็นตัวเล็กอาจจะต้องเปิดใช้งานมากระรองมากกว่าคุกกี้นะครับ แต่ว่าคุณ Google เขาไม่ให้เป็นมากระรองอะสิล่องลอย Huh. So we can't tell where Auroron. That's weird. The phlogiston trail suddenly stops. We อยู่ make ๆรอย it เท้า clear, ก็ just หายเหมือนแบบ evaporated into thin เหมือนวิ่งอยู่ air, แล้วก็ right? หายเหรอ We know he was. So, you can hear the sounds of the wind from beneath the earth. เสียงลมที่พัดมาจากใต้ดิน ฮะ เธอหมายถึงฉันเหรออุ้ยช็อตอะคือถอดจิตไปแล้วเหรอ มืด เอ๊ะฮะมีเสียงแต่ภาพไม่มา ฮะ เอ๊ะ ฉันอยู่ที่ใดช่วยบอกให้รู้ทีอาณาจักรราตรีฉันไปที่ได้ยังไง เฮ้ย I'm very sorry, but please do not move. เอ๊ะ ไม่ขยับเหรอ No desire. ก็คือไม่ได้ทำร้ายแต่ห้ามขยับ มันดูน่ากลัวมากเลยอะ I apologize that our first meeting has to take place like this. It's just that you're much like one of those animals with ears that เดี๋ยว perk up as soon as it senses danger in นาย their หมายความว่ายังไงอะแต่ว่าคุณเหมือนสัตว์บางชนิดที่ขนจะชันขึ้น เวลาสัมผัสได้ถึงอันตราย คะผมเปล่า ผมไม่ได้กลัวคุณซะหน่อย And given your combat proficiency, I would not have been able to gain an advantage over you if you were anywhere else in the world. คือนี่คือกำลัง You're ขู่ now in the Night คือ Kingdom, ผมกำลังโดน familiar ขู่อยู่ domain เหรอ to the Hello, traveler. I'm Auroron, the one you've been searching for. Ah, the Fatui's custody. I see. So even Granny has told you that I was coerced by the Fatui. I'm afraid you've been brought here หลานยายแน่เลยคนนี้ like a ใช่ false omen in the lingering นี่ smoke. คุณคิดแบบนั้นจริงๆด้วย คุณยายก็พูดแบบนั้นกับคุณผมถูกฟาเธอข่มขู่คุณถูกคำโกหกพามาที่นี่ ฮะ เหมือนกับลางบอกเหตุผิดๆในหมอกค My วัน friend and I only left those traces to lure you here. ล่องรอยพวกนั้นมีไว้เพื่อล่อ Deceiving คุณมา was ที่ never นี่ our แต่ true การหลอก intent, ลวง however. ไม่ใช่ความตั้งใจเดิม It was ของ simply พวกเราหรอกนะ the นี่ fastest เป็น and ทางลัด most เดียวที่ feasible way ผมกับ for เพื่อน us อีกคน to จะได้ set เจอ up a คุณ meeting. อุ้ยกับตาอยากเจอผมเหรอ ไหน Greetings, traveler from afar. แต่นายเอามือออกไปจากคอเราก่อนได้ไหมสยองอ่ะมันจะโดนชึกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราคุยกันดีๆไหมเรารู้จักชายด้วยนะเรารู้จักคาปูชิโน่อาเลคิโน่ด้วยนะเราคุยกันได้เราคนกันเองไง นี่มันคุณยายเคยบอกไว้ว่าอยากคุยกับคนแปลกหน้าหรือคนหน้าแปลก Be careful.
ต้อง with ระ this วังนักเดิน traveler, ทางคนนี้ด้วยนะ whose soul is เจ็บยังเขา temporarily ถูกพวกเรา restrained ควบคุม by ไว้ us, ชั่วคราว and appears และ to ดู have เหมือนจะอ่อน become แอ more ลง fragile in the ผมต้องระวัง process. มากๆถึงจะจับเขา It's ไว้ taking ได้ all my คือ concentration to คือ hold on. คือสรุปนายเปลี่ยนข้างเนอะ สรุปนายเปลี่ยนข้างใช่ไหมไม่เป็นไรคาปูชิโน่นี่ใครกันนะ ท่านพ่อน่ะที่ผมขาวๆใช้ธาตุไฟอยู่ฟัทุย It was I who tasked Auroron นี่ with เป็น leaving the ฉันเป็นคน traces ขอ of the ให้คนนี้วางเหยื่อล่อคุณ and มา I ที่ who นี่ used the master's และใช้พิ ritual ธีกรรม to bring ของ your เจ้า soul แห่ง to ล the มรา Night ตรีเพื่อ Kingdom. นำวิญญาณของคุณมายังอาณาจักรคือกระชากมันลงมาอย่างนี้เลย I've heard much about you from the past encounters ใช่ you've ใช่ had with ใช่ my ใช่ colleagues. ถูกต้อง Given the present situation, ใช่เลยคุณกัปตันคุณ I พูด would ได้ like ถูก to จุดมาก sincerely request a formal meeting หนู with อ่าน you บรรทัดแรกแล้วแบบ in จบ person. เลยอะคุณเคยติดต่อกับเพื่อนร่วมงานของฉันหลายคนฉันได้ยินเรื่องของคุณมาไม่น้อยเลยจากสถานการณ์ของนัดแรกในตอนนี้ฉันจึงอยากขอพบคุณอย่างเป็นทางการด้วยความจริงใจผมว่านะคะว่ากัปตันต้องเป็นคนดีคุณต้องเป็นคนที่คุยได้แน่ๆเลยสมแล้วที่มอนสเตดเคยคุยด้วยหรือมอนสเตดเขาคุยอยู่นะจำได้ว่าตอนที่มิกะมาที่มอนสเตดใช่ไหมมิกะเป็นน่าจะนกส่งข่าวของกองอัศวินที่มอนสเตดเขาก็พูดถึงที่คนเนี้ยกัปตันเนี่ยอยู่ที่เมืองสงครามแล้วก็กำลังทำอะไรสักอย่างซึ่งที่เมืองสงครามเราก็อาจจะได้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับมอนสเตดด้วยแต่หนูไม่รู้ว่าจริงไหมหรือหนูเข้าใจผิดหรือหนูเอาหลายเรื่องมาผสมกันแต่ว่าสุดยอด I will use the opportunity to เมื่อถึง explain ตอน my นั้น goals ฉันจะบอก and แรงจูงใจของ motivations ฉัน to you, as well as why I mistrust Malwika. ช่วยบอกตอนนี้เลยไม่ได้เหรอ I คือ believe เธอก็ there is เห็น little แล้วว่าเรา reason มี for you to power blindly OP follow แค่ไหน my อะเธอบอกเลยได้ไหมรวมถึงเหตุผลที่ฉันสงสัยในตัวเทพแห่งไฟและคุณก็ไม่ควรเข้าร่วมแผนการของเขาโดยไม่มีข้อสงสัยด้วยสงสัยก็ได้สงสัยตอนนี้เลยโอเคสงสัยแล้วจะทำไงต่ออะ If you would like to hear our intel, then ถ้า find ต้องการ us ข่า to วกอง the พวก east นี้ of ก็ the ไปหาพวกเรา stadium. ที่ฝั่งตะวันออกของลานประลอง Not a จำไว้นะ word of อย่าให้ this ใคร to รู้เด็ดขาด anyone. ฉันไม่อยากจะก่อความ I ขัด would แย้ like ง to ไปมาก avoid กว่านี้ any แล้ว further conflict. ผมพร้อมจะไปคนเดียวแบบห้ามไพมอนไปด้วยผมพร้อมจะไปคนเดียวตอนนี้เลยไหม You พร้อ will ม see me again once you return to reality. No matter what I say, please help me หลัง keep จากกลับ this สู่ a โลกแห่ง secret. ความเป็นจริงคุณจะได้เจอ This ผม is all to และไม่ว่า avoid ผมจะพูดอะไร dragging Granny into ก็ this ช่วยผมปิด conflict. เรื่องนี้ไว้ด้วยนะ นี่ก็เพื่อไม่ให้คุณยายต้องมาพัวพันกับเรื่องนี้ด้วย ได้เลยค่ะ พร้อมมากผมจะปิดให้มิดเลย เหมือนเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจนกระทั่งผมเองก็ลืมมันไปเพื่อนจ๋าสวัสดีจ้าอรุณสวัสดิ์ Hey, what happened just now? You suddenly หลานที่ดีเป็นห่วงคุณยาย ฉันให้เธอก็ไม่สนใจแถมยังซุดลงไปอีก ไม่เป็นไรแล้วล่ะHey, why are you sitting on the ground? Are you okay? see Lolly. She froze for a moment and then just โอ้ collapsed. ยแต่เราจะหลอกคุณยายได้เหรอ Could it have been those leftover remnants from the Night Kingdom? Do you have any itches or pain anywhere? ไม่เป็นไรแค่มึนหัวนิดหน่อย Don't worry. We can take a short break. Sorry, I know I asked for your ถ้า help. เข้าใจว่าร่างกายไม่ But แข็งแรงก็ had โอเค I known you were feeling แต่ unwell, เราช่วยได้นะ พร้อมไม่ผมพร้อมจะเชื่อฟาทุยอยู่แล้วครับ คือหนูอยากจะสวมร่างนักเดินทางผมพร้อมจะเชื่อฟาทุยอยู่แล้วครับสวัสดีคุณนิกส์นะคะเก็บความรักก่อนลงเพิ่มเติมดีกว่าใช่สุดต้องนักเดินทางถือว่าเธอตัดสินใจได้ If ถั่ว you're ต้ม feeling ที่สุดเลย sick, you should just say so. See, Lolly should be able. เฮ้ย a ต้องห้ามไม่เช็คห seasoned รือเปล่า traveler must know the importance of not pushing yourself beyond your. In any case, let's พัก take a bit พัก more ไม่ให้ time เช็ to. คไม่ต้องเช็คหรอกให้เราพักดีกว่าNeed to be more careful. Feeling better yet, traveler? All right, let's get ready. I followed my phlogiston trail earlier to a stronghold guarded by soldiers. I have a ก็คือ feeling เราจะไป Auroron ชิง is ตัวกลับมา probably being held แบบ inside. หลอกๆ ใช่ไหมเราชิงตัวกลับมาแบบหลอกๆอุ้ยแล้วคือหลานยายเรียกคุณกัปตันว่าเพื่อนของฉันเลยนะแล้วยายรู้หรือเปล่าว่าหลานยายเรียก
เบอร์2เหรอของฟาทุยว่าเพื่อนของฉันเลยนะ Oh, so it's close จะ by. ได้พร้อมเข้าด้านเลยดินะไม่ใช่ Well, I recruited you to be my helper, which means we're in this together. But if you want to make it up to me, แต่ตอนสู้เธอก็ต้องสุดตัวละกัน แล้วแซ่บเราพร้อมจะตบฟาทุยแบบสุดตัวเหมือนกันครับเหมือนไส้มานานเนี่ยอ้าว Too slow. สรุปคือยังไง ผมเข้าข้างผู้บริหารฟาทุยนั่นแหละผมไม่ค่อยอยากอยู่ข้างเดียวกับฟาทุยธรรมดาเท่าไหร่เหมือนกับที่ผมเข้าข้างแฝดเราแต่ผมไม่ได้เข้าข้างอัมพิสนะ Following me. เก็บของด้วยแล้วกัน look over there. Paimon thinks she sees someone in the middle of the camp. That's Auroron. So he really was taken by the ถูกจับตัว Fatui. มาจริงๆด้วย All right, we'll take the lead. หืม Hey, quit daydreaming. Don't you have work to do? I cannot see the sun. ไม่เห็นดวงอาทิตย์ฮะ Without the sun, I cannot see the truth. You are currently blocking the light, so I must be ช่วงเวลา seeking. ที่ไม่เห็นดวงอาทิตย์ผมจะมองเห็นความจริงไม่ชัดเจน คนบังแสงอยู่ช่วยหลีกหน่อยได้ไหม ก็เอาเป็นว่าเป็น That's enough อ่า mumbo เป็นประโยคของคำว่าเฮ้ยเกะกะหลบไปดิ เป็นประโยคแบบสุภาพของคำนั้น ดีครับสวัสดีคุณไม่รู้ครับนะค่ะยินดีต้อนรับนะ Wow. I'm แพมอน Lolly's struggling to control her temper now. Are you ready? On my 3 2 still 1 trying to resist? ก็ You've got no idea who you're up against. ผมได้สู้แล้วในที่สุดว้าฮ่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 าแหละ Music. Bow your head. นายอยู่ไหนผมอุ้ยได้ที่สุดผมก็ได้สู้แล้วครับทุกคนว้าวว้าว Wind rises. ว้าวเอาไม่ดีเอาไม่ดีว้าวอ้าว Auroron! จบย้ายเหรออ้าวนี่ไงนี่ไม่ได้สู้แล้วผมตื่นเต้นมากในที่สุดผมก็ได้สู้สักที สวัสดีพี่เบสนะคะ สวัสดีคุณเคียวด้วยนะ แต่เขาอย่าชัดเจนเลยนะความน่าของนิวิสนะเฮ้ย Granny. อ้าวนี่นายเรียกคุณยายด้วยน้ำเสียงแบบไหนอะแบบคุณยายโอ้ผมบาดเจ็บอีเหรอนายขออนุญาตนะนายมันพูดไม่ได้ Paimon knows she's called Granny Eatsley, but it's still kind of weird hearing someone act. And greetings to you too, other granny. คุณอยากเฮ้ยนายอยากสักหมัดกับเราวะคือนายรู้อายุเราเหรอ What did you just call her? Granny. Is ก็เป็น that เพื่อน not กับ right? คุณยายดู You แล้ว are เราเรา Granny's ทุก friend, are you not? You seem to be ก็ approximately เป็น the ไปได้ same นะ age เรา as อาจ her, จะอายุ so พอๆกันก็ได้ figured you're How many times have I told you? It doesn't work like that. There are a lot of people who look about the same age as me. Wait. He's not a child, is he? Don't tell Paimon he's one of those people who อย่าบอก look หน้า like ตา an แบบนี้ adult แต่ but ความ are จริงแล้วอายุ actually แค่ 8 8 9 ขวบน่ะ Oh, your words have pierced my heart like a thorn นายแปล vine. กอ่ะ นาย Given how hard those thorns are นาย to ในอาณา remove, จักรลา I ตรี may ไม่ just ใช่ need อย่าง to เงี้ย find a pair of tweezers. คำพูดของคุณทิ่มแทงใจผม เหมือนถาวันที่เต็มไปด้วยหนามแหลมและยากที่จะดึงหนามพวกนั้นออกมา ต้องใช้เครื่องมือถึงจะดึงออกได้ฮะนายเป็นใครอ่ะนายที่อาณาจักรลาตรีไม่ใช่แบบเนี้ยฮะบางทีเราอาจจะแก่กว่ายายเลยก็ได้นะ จริงแบบถ้าเกิดเห็นกับมาหลายที่แล้วเนี่ยผ่านมาหลายโลกก็น่าจะแก่เหมือนกันนะเรา Why are you so upset? You can just say yes or no. Of course I'm not a child. It's just Granny always taught me to show gratitude where it's แต่ due. ทุกคนก็ถือเป็นผู้อาวุโส And ดัง since นั้น the masters of นาย the นี่ night มัน wind สไตล์การพูดของเขาไม่เหมือนกันนะนี่เลย แต่แบบนี้ก็ไม่เหมือนการแสดงละครอยู่ เขาบอกว่าไม่ว่ายังไงก็ต้องให้ความร่วมมือ แถมยังบอกอีกว่าทำเพื่อคุณยาย Exactly. ใช่แล้วอุ๊ย Uh,
But if you keep that up, then เจอ everyone's คน going ที่ to รุ่นน้อยที่สุดซะแล้ว โอ้ย And do you think saying all of this is gonna save you from a scold? Haven't I told you 100 times since you were a kid? ต้องระวังตัวให้ดี Be wary of beasts prowling around. ระวัง Scammers สัตว์ป่า looking ระวังนักต้ม for ตุ๋น their ระวัง next คนแปลกประหลาด victim, ที่โผล่มาจากไหน strange ก็ไม่ people who รู้ appear out of Oh, so you do remember, and you just chose to ignore them. I always knew that you won't always be able to rely on other people coming to your rescue, you know. ตอนนี้หัวกับตัวของเธอจะแยกกันอยู่แล้วก็ได้ Or ผ we ม might ว่า be ไม่น่า launching นะ another search and ส rescue วัสดีคุณพี operation. ทนะคะ Sorry, Granny. I'll be more เอา careful ข้างหน้า next จะระ time. วังให้มากขึ้นนายนี่มัน Next time? Oh, good one. ยังจะมีคราวหน้าอีกเหร Be อ a next time after this? คิดถึงคุณพีทเหมือนกันหลานโดนย้ายสวนโหกูติดอยู่ในใจนะมันไส้อะช่วยด้วยมันน่าหยุ่ม They มากเลย didn't อะ hurt you, did they? No, they just asked me a lot of questions ผม about มีประเทศ Natlan's ของ terrain นัด and แน่ made me แล้วก็ให้ draw ผ a มวาด map แผ of น the ley line ที่ distribution. กระแสพลังออกมาให้น่ะ Okay. Now answer me honestly. Were you the one who helped the บุคคล captain ลับที่ escape ช่วยกัป after ตัน his หนี battle จาก with the เทพของฟ้าคนนั้นคือเธอ pyro หรือเปล่า Yes. อ้าว So why did you do it? Because they said they would need my help from there on out. They also said that if I refused, มีวิธี they'd จัด just การ come คุณ to you ยาย guys. เฮ้ย Hey, I'm no ordinary granny. Would they really dare? Thankfully, the Pyro Archon ต้อง only ตามหาบุค asked คล that ลึ we กลับ find จาก the เผ่าเจ้าแห่งล mysterious มราตรี individual from ไม่ the ได้อย่าเชื่อเด็ก Masters ใส่ of the ถึงเธอลงไปใน Nightwind. ปากกาจับ And เธ didn't ออย่าคิด select ว่า who เขาไม่ may รู้ not อะไรเลย want นะ to. Even if the และ truth ความ that จริง you ที่ see มอง will เห็น soon กำลังจะมา manifest ถึง into reality. ก็ไม่จำเป็นต้อง There is ตื่นตรง still ไป no ก่อน need to คำพูดที่ฉัน preemptively สอนไป panic. เธอลืมหมดแล้วเหรอ Have you forgotten the words that I've taught? I'm sorry. Forget it. We can submit the details of this camp and the defeated Fatui as evidence of your innocence. Let's clean this place up and get back to the city. Auroron, you better remember this lesson well and seriously reflect on your. Sounds good. Should I bring some of อยาก my ให้ผมเอาผัก homegrown ที่ปลูกไปด้วยไหม vegetables as well? นี่นายทำตัวเป็นเด็กดีอยู่งั้นเหรอ ใช่สิ เด็กดีนี่ Your veg. Yes, I grow a lot of fresh produce in my garden. I hope the pyro Now's not the time to be thinking about that. recite the 3 warnings. ท่องคำเตือน3 ข้อ No, you should emphasize that you were not ไร in เนี่ยเธอต้อง cahoots ย้ำว่า with เธอ the ไม่ได้สม Fatui. รู้ร่วมคิดกับฟ้าทุยก่อนสิ How exactly did the masters raise this guy? สอนกันว่ายังไง Oh, เอ้ยสอนยังไงให้เกิดเดี๋ยวนะ ไม่สิ สอนยังไงให้หลานของคุณเอามือมาจ่อคอคนอื่น ด้วยสายตาอาฆาตแค้นแต่เธอรู้ไหมคุณยาย คุณยายรู้ไหมว่าหลานยายน่ะ กะจะปาดผมในนั้นแล้วนะน่าผมไม่คุยด้วยดีๆ ผมน่าจะกลายเป็นผักแล้วนะนั่นน่ะ อันตรายจริงๆเลยเราต้องไปที่ไหน1,300อยากไปหาฟาทุยจังเลยนะ I see. So Auroron came to the captain's rescue because he promised to help him. that's right. I'm sorry. Now that you know Auroron was only trying to protect another member of his tribe. We'll give her a full report. We'll let you know once she's reached it. Will I need to stay here? Technically, yes. But if Miss Lolly is willing to ผู้ serve as your ค้ำประกัน guarantor, then we can Sure. I'd be happy to do that. Understood. Thank you very much. I understand. Thank you. And thank you too, Granny. Well, at least you won't need to hide your. Traveler, Paimon, thank you very much for your help. And don't worry, once Auroron is settled, I'll go talk to Shilonen and get started on forging an ancient name for you. เตรียมสร้างนามโบราณให้ผมแล้ว Thank you. You scratch my back, I ยื่นหมู scratch ยื่นแมว yours. น่ะไม่เรียกว่ารบ It's as กวน good หร as อก done. เฮ้ย You can just go คุณยาย twiddle เป็น your คน thumbs or ดี something. Come with me, ส่วนนาย Auroron. ทำตัวน่าสงสัย We've มาก got เล to ย find you a place to stay ค for น the หน้า night. ไหว้หลังหลอกน่ากลัวคุณยายเข้มงวดมาก Goodbye, Mother Granny. มันไส้มีการมองมานิดนึงด้วยโอ้ยเข้มชุด
เข้มเชียวนะแหมคุณยายเดินไปแล้วเฮ้ยนายนี่มันสีหน้าของเขาน่าจะเตือนฉันว่าอย่าลืมสัญญานั้นนะไม่เคยสัญญาซะหน่อยผมไม่ได้พูดสักคำเลยนะตอนอยู่ในโลกนั้นน่ะเจ้าหมอนี่ดูไม่เหมือนกำลังโกหกเลยสักนิดถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเองฉันคงไม่เชื่อหรอกว่าเขาวางแผนเรื่องพวกนี้รอบหลังเขาต้องการจะทำอะไรกันแน่นะตอนแรกเป็นคุณยายไปแล้วใช่เป็นคุณยายไปแล้ว Time to find some grub. เอ้ยมิดไม่นักเดินทางไม่บอกไพมอนนักเดินทางเราต้องเก็บเอาไว้เองนะนักเดินทางเธอต้องไม่บอกไพมอนหนูอยากกอดอ่ะนักเดินทางจะบอกเรื่องนี้กับไพมอนหรอไม่นักเดินทางเธอต้องไม่บอกนักเดินทางไม่เอา What is it, นักเดิน Traveler? ทางไม่เอาไพมอนรู้จนได้ What? That captain? ทำไมถึงบอกไพมอนกันนะไม่ชอบนักเดินทางเลยอ่ะทำไมต้องบอกไพมอนด้วยอ่ะ Sorry. Oh, that Auroron. What is he up to? He ไพมอนรู้โลก earnest รู้ enough just คือ now. หนูไม่ไว้ใจไพมอน If น่ะ anything was happening. All that stuff about protecting Seat Lolly and being forced to help the Fatui when he's yeah, you're right. Still, Paimon appreciates you telling her about this. Paimon will support your choice no matter what. เธอจะไปด้วยเหรอไพมอน แต่เขาบอกให้ฉันไปคนเดียว เธอห้ามไป We still have another whole day before the meeting, so ไพมอนไม่อยากให้ไพมอนไปด้วยแบบเพราะว่าถึงมันจะเกิดเหตุฉุกเฉินกับเราก็ชอบไพมอนจะเผยร่างจริงมาช่วยเราสักหน่อยอ่ะของวันถัดไปกล่องจดหมายเหรอวันเกิดเหรอเฮ้ไม่ใช่จริงนางดูเหมือนจะต้องแอบบอกไปบอกใครแน่ๆรู้สึกว่าไพวันเหยียบไม่ค่อยมิดเท่าไหร่แบบไพวันแบบหลุดหลายเรื่องมากๆเลยหรือแบบพูดในสิ่งที่รู้สึกว่าไม่ควรพูดอะไพวันไม่อยากบอกไพมอนแล้วก็เขาแบบเราคุยกับในเราคุยกับพวกเขาเนี่ยนาจากลาตีแล้วว่าเราจะไม่บอกใครอะหมายถึงแบบเราคุยแล้วว่าแบบคือเขาบอกให้เราไม่บอกใครการที่เราบอกไพมอนแปลว่าเราบอกคนอื่นแล้วนี่ไม่ชอบเลยของวันถัดไปคนนั้นเหยียบไม่ได้ต้องได้อย่างเดียวครับต่อแต่ถึงเวลาได้แล้วมั้งขอโทษที่ต้องพาไพมอนไปด้วยนะจะนอนตี 3ใช่ไหมนี่ไม่หรออาจจะไม่ดึกขนาดนั้นสวัสดีคุณคัจจี้จังนะคะ weird. Paimon doesn't see anyone. ก็ไม่น่าหลอกไม่หลอกเท่ากับไม่เหลืออ๋อออกมาจากพุ่มไม้ Good evening. Nice to see you again. It's you. You should อย่าโผล่มาจากด้านหลังวันพีแบบนี้สิ I'm terribly sorry. It's just ชิน a เนี่ย force เหรอ of habit. ถ้าไว้ถึงชินกับอะไรแบบนี้แต่จริงๆคุณยายก็โผล่มาจากข้างหลังเหมือนกันแฮะ And what's with you apologizing all the time? You sound so polite and หน้า honest. ตาดูซื่อๆแต่กลับชอบทำอะไรแปลกๆแบบนี้ Right? Granny tells me that too. Huh. บางครั้งน้ำเสียงก็เหมือน Think กัน of สุ it, you ด remind me of her. ๆจากสรุปเรา Sometimes เป็น you คุณ two ยาย sound really... Oh, so you're gonna call Paimon Granny too now? Well, I could. ใช่ว่าจะไม่ได้นะ Hmm. คะดูเครียดๆมาจุ่มนอนดูเนวิสเพิ่งว่างน่ะเอ้ยจุ่มได้ อยากรู้จังคุณยายวิชั่นอะไรล่ะสายฟ้าซะด้วยนั่นสินะยายก็อาจจะสายฟ้าหรือลม
น้องชอบสู้เหมือนเขาเลยเฮ้ยกัปตันไม่มาเหรอไม่เป็นไรหรอกนายพูดแทนก็ได้ It's all clear. Over to you. Excellent. The fact that you showed up proves ดี that มาก I พวก was คุณมา right ตามที่นัด about ไว้ your แสดงว่าฉัน character. มองคนไม่ผิดนี่นายอยู่ข้างหลังกันเหรอ Yet, there's been a lot of talk about you. A child told me that you're อ้าว passionate ชาย about พูด the ดีๆ unknown นี่ and willing ไอ้ to ชาย take นาย risks. พูดดี Rather than facing you ๆแต่ as ฉัน an มองคุณ enemy, เป็นแบบนี้จริงๆนะ I would much prefer ชายบอก to ฉัน bring ว่า you to my พวก side. คุณหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และกล้าที่เผชิญกับอันตราย ฉันอยากร่วมมืออยากร่วมมืออยากร่วมมือกับคนแบบนี้ ไม่ได้อยากกลายเป็นศัตรูถ้าเป็นศัตรูก็พร้อมครับ สักวันหรือเปล่าเอาตอนนี้ป่ะเราผมมีปีกก่อนเดี๋ยวคุณเจอแน่กับกัน If we allow the current state of things to ถ้าปล่อยให้ continue, เรื่องดำเนินต่อไป we will แบบนี้ inevitably พวกเราค clash. งต้องสู้กันแน่ That's a แต่ฉัน scenario อยากหลีกเลี่ยง that เรื่อง I'd นี้ very much ฉัน like ก็ to ไม่อยาก avoid. สู้กับคุณเหมือนกันค่ะ แล้วเราไม่สู้กันดีกว่านะทำไมคนเมืองนี้ชอบมาไม่ให้ซุ่มให้เสียงกันทั้งนั้นเลย I've long heard of your exploits across ฉัน the ได้ยิน nations. การต่อสู้ของคุณจากหลายประ Though เทศ you มา have นาน crossed แล้ว swords with โอ้ my colleagues many เครียด times, I เครีย know ดเลย that you are by no means ถึง an คุณจะสู้กับเพื่อนร่วมงาน unreasonable ของฉัน person. หลายครั้ง แต่คุณก็ไม่ใช่คนที่ไร้เหตุผลอย่างแน่นอน จริงครับผมก็ว่าอย่างนั้นครับ โอ้ยผมสู้กับชายเพราะว่าชายมันขัดขวางภารกิจผมครับผมก็เลยต้องสู้ด้วยเจอใครอีกไม่ได้สู้กับละมุดเจอซิโนราสาเหตุคือเขาจ้วงเวนติครับเขาจ้วงเพื่อนผมจำเป็นครับแล้วก็พอถัดมาใช่ไหมครับพอเมืองไม้เจอคุณหมอนายก็รู้ฝ่ายทุกคนรู้ว่าคุณหมอมันไม่ปกติเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ข้ามเนาะโอเคแต่ผมก็ไม่ได้สู้ด้วยนะจะไม่ผิดแล้วก็ต่อไปเหมือนผมจะได้ร่วมมือกันมากกว่านะคะเมืองน้ำผมเจอฟาทุย2 คนเลยแล้วก็เหมือนจะคุยกันค่อนข้างถูกคอเลยครับจริงๆฮะจริงๆผมว่าผมค่อนข้างสนิทกับชายเลยนะใช่ส่วนเมืองไฟก็ได้มาเจอคุณก็ถือว่าเป็นการพบกันที่ยอดเยี่ยมหนูพูดอะไรของหนูเนี่ย หนูกำลังทำอะไรอยู่ เมืองไม้สู้ละมุดไม่แต่ว่ากัปตันตอนนี้ละมุดโดนลบตัวตนไปแล้วค่ะกัปตันไม่รู้จักละมุดแล้วน่าจะแบบกัปตันไม่รู้จักละมุดแล้วเหมือนแบบสคารามุชไม่เคยมีตัวตนมาก่อนเลยประมาณเนี้ยใช่ว่าฉะนั้นตัดไม่เป็นไร And once you've learned the truth of the Pyro Archon เมื่อคุณได้รู้ถึงข่าวของนิเทศแห่งไฟ never willingly share with you, you may just แต่ find it ไม่ in มี your ทางเปิด heart เผย to ให้คุณ consider รู้ my proposal. บางทีคุณอาจจะกลับมาพิจารณาข้อเสนอของฉันมาอีกครั้งก็ได้ถ้าคุณอยู่ฝั่งเดียวกับอาบิสผมพร้อมที่จะอยู่กับคุณครับ I assume you've already been เพราะคุณ informed น่า of จะ the รู้แผน Pyro การได้ของไฟ Archon's แล้ว plan. เขาต้อง In order to defeat the เขา abyss ต้อง and การเอา save ชนะ Natalie, อาบิสเพื่อ she กอบ still กู้ใน needs แล 2 น more heroes และ to ยัง appear. ต้องรอให้ผู้กล้าอีก2 คนปรากฏตัวอีกด้วย Wait, how did you know that? Never mind. Guess that's not important now. I've long kept a close eye on her plan. บอกตามตรงว่าเวทีที่เขาเลือกมีความเสี่ยงสูงมาก ผู้กล้าจะปรากฏตัวออกมาจริงๆหรือเปล่าพลังนี้จะเพียงพอที่จะเอาชนะอาบิสได้จริงๆหรือเปล่า Will อ้าว their power be นายอยู่ enough คน to ละฝั่ง drive กับ the อาบิส abyss นี่ back? แต่ว่าเป้าหมายเราคือล้มล้างเทพเหมือนกันไม่ใช่เหรอไม่เป้าหมายของฟาทุยไม่ใช่แค่เรารู้แค่ว่าฟาทุยจะมีปัญหากับเทพบ่อยๆแบบฟาทุยต้องการเอาสิทธิ์ไปทำอะไรสักอย่างก็เลยมีปัญหากับเทพบ่อยๆแถมการทำงานแต่ละอย่างก็ไม่ค่อยโปร่งใสในเมืองด้วย ก็เลยมีปัญหากับเทพบ่อยๆแต่ว่าเราหุยเพลงทีมเพลงทีมฟาทุยนี่เรือของกัปตันเพียงเสียงบีจีอะทุกคนได้ยินไหมพอโอเคคือเราไม่รู้เป้าหมายของฟาทุยตอนนี้แล้วก็ไม่รู้เป้าหมายของอาบิสด้วยอะแต่ว่าแฟนเราอยู่กับอาบิสอะไม่ค่อยอยากเป็นศัตรูกับอาบิสเท่าไหร่แต่ว่าคุณพ่อเป็นคนดีแล้วคุณพ่อก็อยู่ฟาทุยก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับฟาทุยด้วยเหมือนกันแต่เวนตีก็เป็นเทพก็ไม่อยากเป็นศัตรูกับเทพด้วยเหมือนกันอ้าว If any part of the plan goes awry, all of Natlan, even all of แม้กระทั่งเทว Tibet, ก็ will pay for จะ her เริ่มสลาย mistake. ไปด้วย Now,
You may have been led to believe that this is the เพ only ราะคุณ plan คิดว่าเขาไม่มี available ทาง to her. อื่นแล้ว หรือว่าเขามีแผนรับมือ What ฉุก if เฉิ I นอื่น told you แต่ she's เขา had แค่ไม่เปิด another เผยนั่นล่ะ emergency plan ก็ all น่าจะ along? ต้องมีแผนรับ The มืออื่น details ใช่ of ไหม which ล่ะ she has An emergency plan? Yes. A way to keep Natlan intact. ในกรณีที่ even แผ if น her การใน original ตอนนี้ plan ล้มเหลว fails. มันก็ยังสามารถทำให้นัดแรนคงอยู่ต่อไปได้ เพียงแต่วิธีนี้จะต้องแลกกับราคาที่สูงขึ้น เพราะงั้นเขาจึงเก็บมันไว้เป็นทางเลือกสำรอง Whether this stems from ที่มีความ hesitation, คิดแบบนี้อาจมาจาก fear, ความ or ลัง even เล naivete, ความหวาดกลัว I cannot หรือความไร้ say. ดินสา But แต่นัดแรน Natlan ในตอน cannot นี้ไม่มี afford เว to ลารอ wait ให้เขา till ได้ she สติ comes หรอก to her sense. My fear is that สิ่ง given ที่ฉัน the กังวลมากที่ enormity สุ of ด the ก็คือ decision, ความรับผิดชอบ she ที่ will be หนัก reluctant หนา to เกิน confront ไป the dire ทำให้ reality เขา she ไม่ faces สามารถ until เผ it ชิญ is หน้า too กับความจริง late. ที่แสนเจ็บปวดได้ There will be no และสุด time ท้าย left ก็ to พลาดโอกาสใน execute the การ backup เริ่ม plan. ใช้แผนสำรอง And all จะ of ทำให้นัด Natlan แรน will ต้อง be ล่มส lost ลาย to the abyss. หนู คือหนูเคยมีประเด็นกับเรื่องนี้มาก่อนอะคือหนูเคยเชื่อบุคคลที่สามมากกว่าเทพมาก่อน คือคุณเข้าใจไหมด้วยความเป็นเทพอะเขาจะมีซัมติงที่แบบเฮ้ยที่เราไม่รู้อะเพราะฉะนั้นผมเคยมีประสบการณ์มาจากเมืองน้ำมาก่อนว่า การไม่เชื่อเทพมันเป็นยังไง คือเทพน้ำอะเขาวางแผนทุกอย่างมาครบหมดเลย แต่เราดันไปกระตุ้นด้วยซ้ำแล้วคือเราไม่ได้ช่วยอะไรเป็นได้แค่คนดูทำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันแบบผมมีประสบการณ์กับมีประสบการณ์กับเทพน้ำมาแล้วว่าแบบจริงๆเทพที่น่าสงสัยเทพที่นั่นแหละเทพที่น่าสงสัยก็อาจจะเป็นเทพที่ดี แต่ฟาทุยไม่ทำอะไรโดยไร้เหตุผลเหมือนกัน สวัสดีคุณวี่นะคะ We have to make the decision for her. Here ตอนนี้เลยเหรอ แต่นี่เป็นการคาดเดาของคนฝ่ายเดียว Yeah, do you have any evidence for all this? Just besides, wasn't it you who tried to see ตอนนั้นคุณกะจะชิงเราสิทธิ์ไป ก็ plan? เพื่อแผนการของเทพน้ำแข็งไม่ใช่หรือไงโนซิมีส่วนเกี่ยวข้องกับแผนสำรองนี้งั้นเหรอ I knew you to be clever enough to see. อ๋อแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับ I did เทพ not น้ำ seek แข็ง them since I was โอเค defeated ถื in อว่าเรา battle. เคลียร์กันเรื่องนี้ได้ Please put to rest my แต่ thoughts ในเมื่อ about แพ้การต่อสู้ Nemesis. แล้วฉันก็ But even so, ไม่ควรคิด my ที่จะไป desire ชิง to โนซิ save มาอีก Natlan remains แต่เป้าหมายที่จะกอบกู้ unchanged. นัดแลนด์ของฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยโอเคนะอยากช่วยนัดแลนด์โอเคฉันจะจำเรื่องนี้เอาไว้สัปดาห์นี้มีเกมผีด้วย ไม่พร้อมเลย And ครับ now, I have found a new way to solve the crisis. มีคนมา Someone's here. Huh? The captain disappeared. โอ้ยเก่งมากกับตันรู้งานมากเอ้ยยินดีต้อนรับคุณสู่การเป็นน้องน้ำแข็งนะคะยินดีต้อนรับกลับนะ ผมกำลังเมาไม่ใช่เมามันกับเนื้อเรื่องเลยกำลังตึงคุณยายเหรอ Something is rapidly approaching. กลินนายบางอย่างกำลังใกล้เข้ามาแย่แล้วฮะใคร Something. ยายของเธอนี่แหละ Chump, it's your granny. คุณยาย แบบใหม่เหรอผมเลิกเล่นไปแล้วใช่ สวัสดีคุณอู๋นะคะยินดีต้อนรับนะตัวยายต่อยเฉยไม่ต้องกลัวนะตัวเล็กเกมผีทำอะไรตัวเล็กไม่ได้อยู่แล้ว See, Lolly, when did you ทำไมตั้งแต่เมื่อไหร่ I knew something was amiss after we were separated. Hidden ceremonial tools, an unconscious traveler. ฉันสังเกตเห็นตั้งแต่ตอนที่เราแยกกันครั้งที่แล้วล่ะอุปกรณ์พิธีกรรมที่ซ่อนไว้และเนที่ถอดจิตไปฉันอยากจะรู้จริงๆว่าเจ้าเด็กที่ทำอะไรกันแน่ไม่มีอะไรค่ะคุณยายมัดคุณยายอยู่แล้ว How ว่า dare you go behind our backs like this, Auroron? ดูเจ็บปวดนะ Oh, here we go again. Cat. I'm not trying to avoid anything. Oh, and now you're talking back. คุณยายจับได้คาหนังคาเขาเล Explain ยอะ yourself. I'm sorry, Granny. You. That's it. Where are my tools? I swear ทำไม if I ถึง don't ไม่ teach เอา you ก a ระบองมา lesson ด้วยนะ right here and now, นี่เธอจะฟาดหลานตัวเองเหรอ See, Lolly, please calm down. We still learned a lot of it, so maybe just save the scolding for later, okay? Listen well, Auroron. You're only getting out of this now because of the traveler's plea. คุณยายยังไม่ตุบตับ You're right, traveler. Let's go. We can discuss this more back in the ผม city. จะช่วยจับ You ตา two keep ดู an อ eye ย่าง on ดีเลย Auroron ครั for บ me, okay? ครับผมผมจะจับตาดูอย่างดีเลย
เฮ้ยนายรอบหน้าเราไปหากัปตันที่ไหนกันดีอะ ขอให้จับตาดูอย่างดีเลยครับ2 ตาเลยบวกแว่นด้วย4 ตา บ๊ายบายนะทุกการจังหวะช่วงสำคัญพอดีแต่อย่างน้อยก็หาโอกาสถามต่อดีกว่ายังมีโอกาสอยู่กลับไปที่ลานประลองโอเคมันยังมีโอกาสอยู่เราก็ไม่ได้แบบหมดโอกาสถามซะทีเดียวเกี่ยวกับโนสิตหรอแต่เกมนี้มันเป็นเกมเนื้อเรื่องแบบแนวตรงอะหนูเลือกทางไม่ได้อยู่แล้วนี่เนาะก็ได้แต่ลุ้นว่านักเดินทางจะเลือกเหมือนที่หนูอยากเลือกแล้วนะต่ำลงไปเหรออ๋อตอนแรกก็น่าจะเป็นเด็กดื้อไม่ซะหน่อยหนีไหม In all my years, I've never had a child cause me so much grief. ทำไมอยู่ๆก็หันกลับมาว่าล่ะคุณยายว่าแต่กัปตันไม่บ่นหน่อยเหรอว่าเราเล่าให้ไพมอนฟังอันนี้บอกว่าไม่ให้เล่ากัปตันน่าจะรู้เรื่องของเรามาเยอะมากๆเลยอะจากที่เล่าคือชายก็เล่าผู้บริหารฟาทุยคนอื่นก็เล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบไปตามรู้เรื่องของเรามาค่อนข้างเยอะแบบแค่นะรู้เรื่องการต่อสู้ของเราจากหลายๆเมืองมาอ๋อคุณยายท่าน้ำแข็งรู้เรื่องการต่อสู้ของเรามาแบบจากหลายๆเมืองแล้วอ่ะเขาน่าจะรู้ว่าเราอยู่กับไพมอนตลอดแล้วไพมอนเป็นคู่หูเราเพราะฉะนั้นเขาอาจจะแบบหยวนๆให้มั้ง Why did you help the captain? And no answer? Think you're being smart? Then let me ask it. Really? แกล้งตาย Just use your brain for a second. What do you You've always been a good kid. Why would you throw that all away now? If you're อันนี้คือส่งสายตาให้ช่วยใช่ไหมคือหันมาอย่างนี้คือโอเค What? I'm sorry that you have to hear all this. อ๋อ You're very kind. Most people would have fled by now. โอ้ยผมโดนบ่นจนชินแล้วครับ ยาต้องเป็นตัวให้เล่นแล้วแหละมาเดี๋ยวน่ารักฟุดๆเหมือนจะเป็นตัวให้เล่นนะ Oh, you dare ยัง gossip กล้ามากระซิบกระซาบกันอีกว่าเธอ เหมือนคุณยายจริงๆด้วย Sorry, Granny. ขอโทษนะคุณยาย Sorry, Granny. Sorry, Gran. You say all the right things, but then you go and completely ignore me. Well, Who's Eva? that's irrelevant. The point is, he hangs out with this kid, so he must be เหมือน no คุณ good. ยายจริงด้วย You สวัส kids ดี get to นะ a เนวิ certain ลิ age จัง and สวัส suddenly ดี act นะ like you คะ know it ยิ all. นดีต้อนรับ There's นะ nothing I can say to get through to you. ไม่ Auroron, if you're still thinking about that so-called duty, then please, just forget about it. The ley การที่ lines กระ did แส not พลัง fall กาย to เป็น this แบบนี้ state ไม่ใช่ because ความ of ผิดของ you. เธอเลยสักนิด And we've เรื่องนั้น long ก็ผ่าน closed มา the นาน book แล้ว on แปลว่า that น้องเคย incident. ทำอะไรผิดมาแบบแปลว่าน้องเคยทำอะไรที่เหมือนจะผิดมาแล้วก็โทษตัวเองก็เลยจะหาวิธีช่วยเนธแลนด์แล้วก็เศร้าแต่ไม่อยากให้คุณยายรู้แต่ว่ากัปตันมีทางออกดีๆให้ก็เลยร่วมมือสินะ Seems they've started talking about some kind of tribal hit. That's not it, Granny. I know you tend to get down on yourself when you're upset, but I can tell I really hurt you this time. All I เสียง can say เบา is และ I'm ไกล His voice. Auroron, where have you gone? เราเพิ่งเล่นฮอนไคสตาร์เดียวจบไปเมื่อกี้เองโอ้ยหนูดองฮอนไคสตาร์เรียวไว้นานมากหนูว่าจะกลับไปเล่นเนื้อเรื่องอยู่ตาไหลแล้ว It sounds like he's somewhere super far away, but isn't he right here in front of us? I'm really sorry. It's up to all of us to do everything we can to save โอ้ย Ned. นายหนีจริงด้วย Back here this instant! นี่เป็นผง Auroron! จากสปาของพืชงั้นเหรอ What อาคม just ภาพลวง happened? ตา How was he able? It's a trick of his. If you grind spores into a powder and spray it in the air, it can be He pulled it off flawlessly. He must have put a lot of time into perfecting it. Don't tell me that's how... little brat. That's it. The next time we meet, เจอกันคราวหน้า ฉันต้องหักขาเขาให้ได้เลยใจเย็น Oh, that's a little extreme. But
I'm sorry for interrupting your conversation with them earlier. But even if you'd been able to hear them out, Auroron probably did everything he could to get away because he knew I'd get the truth out of him sooner or later. ยายเถื่อนเกินอ่ะจะขาลาแล้วจริงไม่น่าจะเป็นเรื่องอะไรนะไม่อย่างนั้นใช่ไม่อย่างเขาไม่ตามต้อยทำไมตามต้อยเลยเหรอไม่นักเดินทางเธออีกแล้วนะนักเดินทางการตัดสินใจของเธอแต่ละอย่างนี้มันwe've got quite a long walk back to the city. คอนเทนต์หลักสไตล์เดียวให้ทำเยอะให้ทำเลยเยอะไงอ๋อคือหนูแบบอาจจะไม่ชินกับไซไฟเท่าไหร่ไม่อยากบอกเทพไฟอ่ะบอกไพมอนว่าหนักแล้วนะบอกเทพไฟโอ้ my god นักเดินทาง Do you two have some time? Feeling... All right, it's been a while. Then let's go. We can find... Really? You're not... that's right. See, Lolly, she's right. We're seasoned adventurers. เราเป็นนักผจญภัยมากประสบการณ์แล้วนะจ่ายเงินเองไหวนะ Hey, come on now. You won't even let me take you out for... Are you sure? We can... Mora is the least of my concerns. Besides, เราก็โดนแกชินไว้นานไม่ได้เล่นมานานเลยถึงเวลากลับมาเล่นเลยนะ don't worry. Following me. เสียงดังไปหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้แล้วแหละว่าดังไปไหม เดี๋ยวก็คงจะรู้เองในอนาคต Too slow. เนื้อเรื่องอันนี้มันนานไหมนะคะหนูต้องใช้เวลาเล่นนานแค่ไหนในการจบเรื่องนี้หรือหนูต้องแบ่งเป็น2 พาร์ทอีกแล้ว Do you see two people standing by the door? They look like spitting images แต่ of ที่ each ประตู other. มียืนอยู่คนเดียวนะคุณยายโดนหลานวางยาแล้วอ๋อไม่ only sees คุณ one ยายเมา How could that be? I guess my mind isn't as... คุณยายเมา she's drunk. There you go, miss. Oh my. Oh, so you've heard of us? Of course I have. Aren't you the ones who say... Wait, so you call her... Well, given our ages, it'd probably be more accurate for me to call her ใน my ถ้าฉันนี่เรียกเขาว่าคุณยายทวด great-granny. ยังได้เลยเขาเป็นคนที่มีชื่อ She's เสียง one ใน of the หมู่ most famous เจ้าแห่ง people at ล the มรา Masters ตรี of the ปก Night ติไม่ Wind. ค่อยมีใคร Most กล้าคุย days- กับเขาหรอก Gossiping นินทา about ต่อห me น้าต่อ right ตา in front of my face now. Oh, please, Granny. I wouldn't dare. I'm just beyond... All right, that's enough. Go on now. I'm sure the other... เมาแล้วนี่จะว่าไปแล้วว่าหาจังหวะนี้ชิงไปถามเรื่องเทพไฟดีไหมนะ See Lolly? See ต้อง Lolly? ไปถามกัปตันให้รู้เรื่องคุณยายเมาแล้วน่ารักคุณยายเมาจริง Who's that? You... Are you... You chumps come around here, picking fights with me? Well, I mean... สวัสดีคุณเฟียร์โพนี่นะคะ Monster? ยินดีต้อนรับนะ Really? What did I do to ฉัน deserve เป็นปีศาจ that? ตรงไหนกัน
เข้ามาก็เจอคุณยายเลย คุณยายน่ารักมากเฮ้ยหนูชอบสีแบบสีตัวละครคุณยายมากๆเลยแหละ Granny Seatlolly, you're not a monster at all. แล้วคุณยายเมาคือแบบตลา Exactly! And while we're at it, I'm not some lazy slacker either. Between... oh yeah. And I have to mentor all the ผม new เหรอ kids. Hey, new kid. นักเดิน Yeah, ทางตาโตเฮ้ย you. นักเดินทางมีแบบอากับกริยานี้ด้วยเหรอ Don't play dumb. Didn't I teach you how to find phlogiston? You see? That's more like it. About dang time someone showed me a little respect. Yeah, Granny's a hard worker, all right. You can always rely on old Granny. คุณยายหลับแล้วเหรอ She just fell asleep with Behind this pitch black curtain, a chapter of hatred reveals itself. Behind the smoke, the lingering เปิด smoke. ฉากแห่งความชั่วร้ายท่ามกลางม่านอันมืดมิดม่านหมอกเบื้องหลังม่านหมอกฮะมันต้องมี something แน่ She's meditating again. She does this when Is this another specialty of... No, I'd say it's an ability that's unique to Seatlolly herself. Warning, warning. Red, red, the color of มัน danger. อยู่ในดวง Has ตาคู่นั้น never... สีแดงฮะ Traveler? What's wrong? I'm gonna hurl. Hang on. You had Paimon worried. Paimon really... How embarrassing. I'm sorry you had to see me like that. สวัสดีนะ That's คะ never สวัสดีคุณ happened ปิติ before, นะ I swear. สวัสดีครับผ Are ม you feeling okay? Wanna take ส่ a วน quick walk ส่วน and get ผม some fresh กำลั air? งตั้งใจอยากจะพ่นใส่ลุงยายพ่นใส่ลุงได้ด้วยเหรอ There's so much that I want to... Why not? Please, Paimon. It's not as simple as ก็ you เราเพิ่ง think. รู้จักกันไม่นานใช่ไหมล่ะ We've only known ถ้า each บท other เรื่อง for ส่วน a ตัว few กับคนที่ days, เพิ่งรู้ right? จักก็จะถู What ก would หนี you ที่ห think น้า of เอา me if นะ I were to... Oh, Paimon นะ gets it. ฉันเข้าใจแล้วคุณกำลังขอให้พวกเราอย่ารังเกียจคุณไม่ว่าจะได้ยินเรื่องอะไรสินะ No, that wasn't my point at all. Seriously, don't you youngsters know anything about shame? I'm talking about shame. Actually, Huh? yeah. This... พูดออกมา เอ๊ะ พูดอะไรอ่ะ คุณช่วยทำใจให้สงบแล้วฟังสิเดี๋ยวเธอจะบอกเรื่องของกัปตันกับคนนี้เหรอ คนนี้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการค้นหาทั้งการเป็นการที่ทำและไม่ใช่เธอจะบอกทุกคนเลยเหรอนักเดินทางมันไม่ใช่คนแบ่งเป็นความสัมพันธ์ในการรู้สึกต่างคนอ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ได้บอกเรื่องกัปตันอ๋อบอกเรื่องแบบอ่านใจได้อ๋อโอเคแต่นักเดินทางฉันมองเธอผิดไปขอโทษนะฉันคิดว่าเธอจะเป็นคนที่พูดอะไรเก็บความลับไม่ได้อะไรอย่างงี้สิ This is so... It's okay, Seatlolly. You had every right to I can't take it anymore! Hearing me mumble under my breath is one thing, but hearing what I... It's just like when you're rolling on the floor in your pajamas, but you forget to lock the door, and someone bursts in to deliver cabbages and sees the whole thing! มันเคยเกิดขึ้นสินะ So that, It happens to people in general, okay? Doesn't matter if you're แต่ 200 ที่ years ในฉัน old นอนอยู่ or ดีนี่นะ 1,000 years ฉันก็ old. แค่ทำในสิ่งที่ควร Everyone ทำ rolls เท่านั้ around น in เอ their ง pajamas sometimes. I was just picking something generic. Take a walk with me. looks like she's completely given up. Like those criminals who just confess everything. ยายอายุ200 ปี อุ๊ยตายละ The wind rises.
หนมเหมียวเมียวเมียว Great view, เฮ้ right? ยขอบคุณ I love สำหรับ coming here ค่า by ขนม myself. นะคะนมเหมียวเมียวเมียวขอบคุณสำหรับนมนะ ผมจะทานนมให้อร่อยเลยขอบคุณนะคะคุณปิติ เป็นยังไงวิวสวยใช่ไหมล่ะฉันชอบมาที่นี่คนเดียวที่สุดเลยล่ะโอ้วิวสวยมากวิวสวยจริงเฮ้ยทุกคนดูสีข้างบนนั้นสิว้าว Wow, it's beautiful. You're making. Oh no, what do we do? I was an expression, okay? A figure of speech. Let's just have a casual conversation. Really? You don't seem like the. Well, I guess I used. And you're right. I don't usually. I'm just an eccentric old hag to them. That story. What? You're just a regular person. The kids of my tribe would have a heart attack if they heard you say that. Grant? Well, you are powerful. Some are. Others are mad I always แต่ come ก็ out on สู้ฉัน top. ไม่ได้ A few decades like that. What about you? คือเรา Are ที่ you scared of me? ฟาดฟาทุยไปแล้ว หลายคนหรือว่าทำท่าจะพุ่งเข้าไปจ้วงเทพ แถมตีกับโชกุนไรเดนมาแล้ว คือไม่เหลืออะไรให้กลัวแล้วค่ะ We don't find you scary at all. That's because you're not from my tribe. You don't know how many delusions of grandeur I've destroyed just แต่ by ฝันเรื่องความสัน existing. ของคนเป็นมากมายแค่ I ไหน make people พอ realize พวกเขาเห็น that ฉัน no ก็ matter รู้ว่า how เอ๊ะ hard พอ they พวก work, เขาเห็นฉัน they'll ก็รู้ never ว่า become a living ต่อให้พวกเขา legend พยายาม like ทั้งชีวิต me. ก็ไม่มีทางเป็นตำนานที่มีชีวิตอยู่เหมือนฉันก็ Not to brag or anything. We believe you. Shilonen has full faith in your abilities, and Auroran didn't seem scared of you. Yes, but Auroran's a special. Mawika already told you about her plan. And Auroran's not like other people. The reason being, his soul is incomplete. The Masters of the Nightwind view this as a bad จิต omen, วิญญาณของเขามีบางส่วนที่ขาดหายไป ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมากๆ ในหมู่เจ้าแห่งลมราตรี มันมักจะพาความโชคร้ายและภัยพิบัติมาเสมอ No one knows who his parents were. He was just left on a rock in the Masters of the Nightwind believe they can see human souls. And in Auroran's incomplete soul, they saw a possibility for Natlan. สวัสดีคุณทีนะคะยินดีต้อน A รับนะ possibility to turn Auroran into a vessel for lost souls. นั่นก็คือการสั่งเวยเขาเพื่อให้เขากลายเป็นสื่อกลางหา The ceremony would allow lost souls to gather within him. Auroran would then be sent. Wait, that doesn't sound right. หา Now you see the problem. When damage occurs to the Night Kingdom, the souls held within disperse and remain adrift. Unable to find a way back to the ley lines, the ceremony can send back countless souls at once, which would benefit the Night Kingdom and the souls that I wasn't surprised the chief at the time came up with the plan. The ley lines were already in a terrible state. และอยากจะลอง A ดู suitable candidate ก็ for เล the ยส่ง ceremony appears เข้าไปอย่างนั้น when เหรอ the chief asked for my opinion. I didn't give my approval, but I didn't object either. Pathetic, isn't it? By not, of course, in my tribe, death is rarely something to fear. But what kind of message would we be sending by sentencing a new? It's not right. So, when I learned the ceremony had failed, the plan was never a secret. Or, I guess I should say, everyone thought he would be happy he survived. And he never really said anything till he asks this question. Would Natlan have been saved if the ceremony succeeded? อ๋อ Wait. He knows that, but he still feels guilty. Auroran has maybe he chose to work with the Fatui because... Traveler, didn't the captain say he found a way to solve the crisis? Anyway, we can't just let things go on like this. We have to convince him to come back. You don't look so good, Sweet Love. Probably drank too much. Ow. Uh, Hey,
we're friends, aren't we? เราจะบาย good บายกัน point. ตรงนี้แล้วสินะ Well, บายบายไว้เจอกันนะ friends. I like the sound of that. อุ้ยเราเป็นเพื่อนกันหวังว่านะ Auroran's probably back with the captain, don't you think? ใช่ฉันว่าจะพูดว่าไม่ช่วยด้วยนักเดินทางจะไปคุยกับเทพไฟ Thinking about the No. backup plan? Do you really believe what the captain told us? ไม่เอานักเดินทาง Yeah, you're right, but she's probably asleep. นักเดินทางช่วยด้วยนักเดินทางจะไปบอกเรื่องนี้ ไม่ชอบเลยอ่ะนักเดินทางเธอเลือกไม่เหมือนฉัน Too slow. การเดินตามเกม การเดินตามที่เกมกำหนดนี่มัน นายช่วยมาห้ามไม่ให้ฉันไปบอกเทพไฟหน่อยได้ไหม นายจะมาห้ามใช่ไหม Noisy outside. Paimon still has. หรือว่าจะมีการขัดจังหวะเกิดขึ้น Guess we should see what's going ก็ดี on. นะ Quit following me. ไม่อยากเอาไปบอกเทพไฟอ่ะ ข้างนอกมีเสียงดังวุ่นวายเกิดขึ้น เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่มีอะไรนี่นะ You're already here. Wow, you're up early. เมื่อกี้หนูอ่านผิดเหรอ Let's not bring up last night. Anyway, I was also woken เรา up by ตื่น the เพราะเสียงเออา commotion. เหมือนกัน Looks like all the warriors from the นัก stadium รบ are ที่ on รว the มตัว move. กันอยู่ที่ลานประลองเริ่มขึ้น I มาแล้ว heard many areas have been attacked by the Abyss, including the Masters of the... The Abyss attacked again? Are you? I'll be fine. We also have this. The stadium could always use more manpower. I'm done making excuses for him. He's not a child. I was the one who vouched for him, so I need to report back to the speaker's chamber. But I should be able to convince them to let me go back to my tribe. As for the ancient name, once we handle this crisis, I'll talk to Shilonen right away. Don't worry. I never forget a promise ก็ to คื a อ friend. ยังไม่ลืมเรื่องนามโบราณ Thank ข you. องเราสินะ She left in a hurry. This is, oh, look. ไปดูที่ลานประลองกันดีกว่า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ Traveler over here! Perfect. Our ดารา star ต่างแด outlander น has appeared. คือเรากลายเป็นเซเลบดาราไปแล้วเหรอ หรือดาราหมายถึงดวงดาว หรือหมายถึงดวงดาวจากต่างแดน เอาละ Oh, you're all here. But, Just my way of saying how awesome you are. alright, but can we get The Abyss suddenly attacked the Collective of Plenty, the Masters of the Nightwind, the Children of Echoes, and อ๋ a อ number of อยู่ our camps and ๆอาบิส outposts in ก็ the พุ่ง wild. โจมตีทันทีเลย And the attacks are increasing in frequency. ทุกคนที่ยืนต่อหน้าเราที่ใส่หมวกคนเนี้ยเขาวิชั่นธาตุลมทุกคน วิชั่นธาตุลม The tribes have plenty of defenses, so they're safe for now. อย่าบอกนะ But ว่า I เนวิจะได้ can't สู้ see อี the กแล้ว same for the จะได้ adventurers สู้ and อีกแล้ merchants ว stuck in the ว้า wild. ดีครับเพื่อนนาวีกับเพื่อนนันไปหน่อยครับ ขอโทษจริงๆที่มาสายครับ ไม่เป็นไรยินดีต้อนรับนะคะ Chaska and I have been searching for survivors. I plan on heading back to the Collective of Plenty, just in ก็ case คือ my นัก tribe รบ needs จาก me. แต่ละเผ่าก็คือจะกลับไปกันเผ่าตัวเอง What ใช่ไหม about you, Mualani? Where are you gonna go? I'll go help the Children of Echoes. They're the closest, so I can start fighting. What about you guys? We could go together. ฉันว่ามันจะไป Yeah, that does sound important. No worries. Who knows? Maybe yours truly will have... That would be pretty great, actually. ไม่อยากบอกเรื่องนี้กับเทพแห่งไฟเลยอ่ะ Let's part ways here for now. And most แต่ importantly, ถ้าได้ฟังความเห็นจากเทพแห่งไฟ Oh, ก็น่าจะ and ดีนะ some of us need to avoid getting contaminated.
Luigi. It's alright. Let's hurry up and talk to the pyro. แสงไฟอาจจะพูดอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจได้ก็ได้ยืนอยู่ข้างบนแล้วสวัสดีค่ะกำลังคุยอะไรที่เป็นประเด็นร้อนหรือเรื่องสำคัญอยู่หรือเปล่าคะอยากจะขอรบกวนสักครู่เราฟังนันรู้ห้าหนึ่งตั้งแต่เริ่มเล่น It's you two. As you can see, things are not looking good right now. Peep, look, I'm very interested in your recent adventures, but this... That's alright. We're also in a hurry. We're gonna go help... What? เธอดูตกใจนะตอนนี้เราคงจะเป็นคนที่ต้องจับผิดเธอแล้วแหละทีนี้เธอเล่า So มา he ได้แล้ว thinks มั้ my ง plan is too risky. He thinks I'm being stubborn. I shouldn't underestimate the Fatui's ability to gather intelligence. I will answer you honestly, but you must help me keep this a secret. ในเมื่อพวกเธอถามมาแล้วฉันจะตอบแบบตรงไปตรงมาก็ได้แต่ขอให้เก็บเป็นความลับด้วยคือว่านะตอนนี้นักเดินทางก็เชื่อไม่ได้แล้วแหละว่าจะเก็บเป็นความลับน่ะสวัสดีคุณโรซาริยา I นะคะ can use the power of the Gnosis to save Natlan, but it ถ้า comes ฉัน at ใช้ a พลัง heavy ของโนซิ price. จริงๆก็สามารถกับกู้นัดแลนได้จริงๆนั่นแหละแต่ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงเลี้ยวเธอบอกราคา The นั้นได้ Gnosis ไหม would อะ drain all the souls and memories from the Night Kingdom and weave them into a giant net, which would surround the ley lines and วิ protect ธี them นี้ against สามารถดึง abyssal จิตวิญญาณ corrosion. และความทรงจำของอาณาจักรราตรีทั้งหมดจนเกลี้ยงแล้วนำกลับมาถักทอเป็นตาข่ายใหญ่ที่ห่อหุ้มกระแสพลังและต้านทานการกัดกร่อนของอบิส Wait. You can use souls to weave a net? ใช้จิตวิญญาณถักทอตาข่าย Yes. It means sacrificing those souls in the process. The Night Kingdom not only houses the souls of the dead, but also our memories and legends. Using the... Even then, the net can still become corroded. If we keep given the enormity of the price, it's a solution I refuse to consider right now. I want us to win, but I also care about how we win, and what that means ป for ก us ติ in the นิมิต end. ไลฟ์กี่ชั่วโมงเหรอครับก็ส่วนใหญ่จะชั่วโมงครึ่งหรือ2ชั่วโมงค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเกมพวกเกมเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยที่มันแบบที่หนูอยากให้จบภายในไลฟ์ก็อาจจะนานกว่านั้นหน่อย Now it's true, both plans come at a risk, but after weighing our options, this is our best bet. Natlan is unique among the nations of Teyvat. Given the ever-looming threat of the Abyss, the Pyro Archons had to account. Having a contingency plan is our duty, not just to the people of Natlan still. This has always been a well-kept secret. I'm very curious. Oh, one more thing. The captain said he found another way to solve the problem. ยังมีอีกเรื่องหนึงกับตันบอกว่าเขาหาวิธีใหม่เจอคงไม่ใช่วิธีที่สุดโต่งเหมือนกันหรอกนะก็น่าจะสุดโต่งเหมือนกัน Without นะ the Gnosis, he should have no other option. But seems like our only path forward is to track him down, so he can have... ถ้าเราพยายามแบ่งปันความลับที่สำคัญขนาดนี้ตรงไปตรงมาจริงๆดูเหมือนวิธีใหม่ในการกับกู้นัดแลนที่กัปตันพูดถึงจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่ากัปตันมีแผนอะไรเราจะพิจารณาได้ว่าแผนไหนถึงจะความเสี่ยงน้อยที่สุด Judging by your expression, you must have doubted me, even if just for a second. Not even a little. We would never. Just as expected. Maybe it was out of caution, anxiety, or simple curiosity, but know this. So now that you have your answer, do you still แฟ doubt น me? ดี้ฟันหวานนะคะไว้เจอกันนะเราไม่เข้าสงสัยมันไม่มีข้อสงสัยแล้ว You scared. That's a good thing. Oh, and feel free to call me Mawika. It's what all my friends Mawika. call me, and I like it that way. As for the captain, the intelligence officers we assigned to the Fatui should be back soon. That's great. Sounds like we just have to wait a little longer. Not just yet. Even though the Abyss... Don't worry. I just need to Wait, you're going to fight in person? Didn't you give up your power? That's true. I'm far less powerful than a god in my current state. But don't forget, I was an experienced and powerful warrior. No matter how you look at it, my duty is on the front lines. I just think there's strength in numbers. Anyway,
Even I've considered moving my people to other nations, ฉัน but เคยคิดว่าจะ given ย้าย their ผู้คน close จากเนเธอร์แลน connection to ด์ the ไป Night ลี้ภัย Kingdom, ใน a ประเทศ forced อื่นแต่พอเนเธอร์ evacuation แล would นด์ have มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด devastating กับ consequences. อาณาจักรราตรีถ้าบังคับให้พวกเขาออกจากเนเธอร์แลนด์ผลที่ตามมาจะร้ายแรงเกินไปเกิดอะไรขึ้นสรุปเป็นเด็กมาจากเนเธอร์แลนด์ใช่ไหม I told the chiefs of each tribe to ฉันได้ strengthen ติด their ต่อกับหัวห defenses น้า and เผ่าตัว advise เผ่าแล้ว people ให้พวกเขา against เสริม leaving their settlements. ฉันได้ติดต่อตื่นให้ข้างนอก Now I just need to find the right time to disclose the truth. Paimon's a little worried about how people will react. Yes, but that won't be the only response. All right, we should head out. Maybe we can join up with Moani. She can't be too. ผมยังเป็นบุคคลที่อยากทำตาม ผมยังเป็นบุคคลที่อยากทำตามแผนของกัปตันอยู่นะ ก็ต้องดูกันต่อไปล่างนั่นทางไปไหนนะเฮ้ยSearch for it. Quit following me. Quick, over เรา here. จะได้สู้แล้วใช่หรือเปล่าใช่ไหมมันใช่ไหม Kashina. What's the situation? There's a trapped caravan that needs our. We'll go together. ต้องไปตรงนู้น Too slow. Quit following the wind rises. Stay safe. We've got this. เพราะว่าผิดคอมโบไม่เป็นไรหรอกมั้งนี่ทำไมเดี๋ยวก่อนเลยอัตราเฮียดีแฟกซิดลมโอเคเดี๋ยวนะมาขึ้นทางธาตุลมนั่นเหรอ Wretched vermin. ทำไมถึงกดอันติแล้วมุดหนูไปด้วยล่ะเนี่ย I really thought I was done for. I can't thank. Don't worry about it. We're just glad you're okay. Let's see. Your goods look fine too. Guess the. That should be the last abyssal pylon near the Children of Echo. By the way, where's Seat Lolly? The Masters of the Night Wind also got attacked, so That makes sense. Alright, this isn't a good place. ยังไม่ร้ายแรงเหมือนคุณนบิสจะมาทักทายเฉยๆแปลว่าไม่ได้จะมาซัดด้วยรุนแรงขนาดนั้นอยากเก็บอันติจังเลยแต่ไม่มีตัวอะไรให้เก็บอันติเลยอ่ะ Looks like a few people were hurt after all. The Abyss threw a lot at us. Before long, Kachina brought over a whole group of warriors and... You mean the situation in the Night Kingdom, right? It's impossible not to feel it. พวกก้าสองคนสุดท้ายเหรอเป็นหรือเปล่าเป็นหลานของคุณยายหรือเปล่าเป็นผู้กล้าคนที่หนึ่งแล้วก็แบบผู้กล้าอีกหนึ่งคนแล้วก็นักเดินทางเป็นผู้กล้าอีกหนึ่งคนนี่ไงได้
คนพอดี That just means we need to buy the Pyro Archon more time. You really are an eternal Why, thank you. I guess it's one of my better qualities. อ๋อนักเดินทางเล่าทุกอย่างให้ทุกคนรู้เล The ย Pyro Archon confirmed the no. And somehow, honestly, น่าจะคุยกันเรื่องกัปตัน We talked to Moika and, well, it makes sense. yeah, I trust. Plus, she burned. When it comes to Nat, I agree. Maybe life แต่ is ว่า important. ชาวเน็ต But แลน so ด์ are น่าจะ history and เลิก memory. เชื่อในตัวเทพแห่งไฟ As the Archon, she can't tell us everything, but it seemed like she wasn't holding anything back. the next question is, This is a... We still don't have enough information. Let's head back ก็ then. ต้องไปคุยกับไฟทุย Moika ก่อน said นั่นแหละ Tui there are someone's been... Sounds good. I Then I'll have have a to few pay- theories of my own. With a bit more information, we just might get to the bottom of the whole thing. เอ๊ะ I was just about to ask. เราจะไปซัดไฟทุยเพื่อเอาข้อมูลมาเหรอ Register. All right. See you. Oh, you bet... Too slow. Moika! Oh, Chaska and Koichi are... I'm fine. They ran into the Fatui while out on a mission and decided to. The Fatui? Calm down and let me explain. คาซี่ล่ะ Watch out. It's the Fatui. ไฟทุยกำลังปกป้อง Were they attacked by the abyss? No, wait. You're right. That's a traveling group from Natlan. Let's keep observing for now. We're glad you're okay. Given the appearance of abyss monsters all over Natlan, you should cancel your trip. Thank you so much. We don't expect anything. If you truly wish to repay the favor, อ๋อ you ไง can ฟา keep ทุย this เป็นคนดี We're not asking you to cover up our activities. We haven't done. Nonetheless, Got it. Did you hear that? They mentioned a captain. Exactly. We could be. Still, there was no trade. I didn't believe the captain when he said he wanted to save. Maybe we've been wrong about the Fatui this ใช่ whole ใช่เราอาจ time. จะมองฟาทุยเป็นคนไม่ดีมากเกินไปก็ได้ So this is where they were headed. Look. Koichi, wait for me here. Oh, no, you don't. How are you planning? Look, I can use this terrain to my advantage. We still can't see any. The more heavily guarded the location, that intel is worth the risk. Fine. That's even more risky. I'm confident I can protect myself. I can. You really believe that? Fine, don't believe me. You know, growing up, even if I... All right, all right. All right. Same. Got your ropes? เธอขาวมากเลย let's เธอเหมือนแวมไพร์เลยอ่ะเฮ้ยแต่ว่าคนนี้เขาขาวสวยนะไม่ได้หมายถึงไม่ดีนะเพราะว่าดูดิเขาแต่งหน้าแบบเฉียบๆนั่นมันฟาทุยฟาทุยดึบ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 กระดึบดึบดึบ The Fatui have eyes all over this place. Huh? Now. อย่าบอกนะว่าผมต้องเล่นย่องเบาอีกแล้วอ่ะคงไม่ได้มีอะไรให้ผมเล่นย่องเบาใช่ไหม Not sure how many chances I'm gonna get. เมื่อกี้มันขึ้นเวลาแต่ขึ้นจับเวลาด้วยอ่ะ Good. I made it without getting caught.
I should get to that platform over there. But it's guarded by the Fatui. Koichi should have line of sight. That's it. Now's my chance. ยังเบาแล้วก็โดนฟาทุยเจอตัวแฮ่เฮ้ยไม่โดน It's no use จริงๆแล้วเธอเป็นนินจาหรือเปล่า I should นะ keep moving. Looks like Chaska is helping me by keeping an eye on the Fatui movements. I'll wait for her signal. อ๋อ Time to move. Whew, that was close. เธอเคลื่อนไหวเร็วขนาดนั้นได้ยังไงอะ In one go. I'll wait for my next chance. Now's my chance. รู้สึกเหมือนว่าโดนเจอตัวแน่ๆยังไงไม่รู้เลยเธอขึ้นต้นไม้ได้เหรอ I made it! Let's see. The Fatui's occupying all the best locations. If we could just get เรา past ไม่ them เข้าใจว่าส somehow. องคนนี้ตามฟาทุยมา เห็นภูมิทัศน์อย่างนี้แล้วฟาทุยดูไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ก็เลยแบบว่าเรามาสืบอะไรแต่เขาดูไม่ได้ทำอะไรเลยอะคาปิบาร่าแมว Huh? น้องแบบ What's that แม noise? ว Did something explode? Oh! What the heck is that? What do you think you're doing? I could ask you the same thing. Good, they're arguing. Looks like they just needed an excuse. They've probably had enough of this job already. The people on the hill over there left to help their comrades. Come get me, Chaska. That's Koichi's signal. Give me your hand, quick. Coming! I checked, and this way is completely clear. It should lead us to the deepest part of this place. น้องคาปิน่ารักใช่ น้องคาปิบาร่าแบบแอก น้องแบบแขกกับร่างตุ๊บปอก Well, I was pretty helpful. I was wrong, Koichi. Wait, you're just gonna admit it? Let's focus on the task at hand. All right. If you're not gonna take the bait, then I'll ยาย drop สาว it. น้อยสวัสดีคุณมิก้านะคะ Looks like the Fatui are here to dig something up. I'm surprised they mobilized this many people. I doubt it's ประวัติ because ศา they're สตร์เนี่ยเหร interested. อ It seems like they're looking for a dragon relic called the source mechanism. The device is ancient. Barely any information Not bad. Back? Back where? Should we keep? You really want to keep going? Of course. What was that สวัสดีนะต้นน้อยนอนดูจนหลับนี่แหละฟันดีฟันหวานนะคะ We've been... Falling rock incoming! Watch out for your gadget! What? You'll regret. เอ๊ะ Once we got them off our tail, we went back to observe some more. It looked like they were waiting, though. So we decided to come back. So, Koichi got injured. She pushed herself too hard and collapsed. Well, I didn't cause you any trouble while we were fighting, right? You've done very well. I could make a comment on. I know. I'm already reflecting on my actions. So, our current intel suggests the Fatui is after the กล source ไกต้น mechanism. กำเนิดโบ The ราณ device is a complete mystery, even to us. What เห็ does น the ธาตุ captain ล want มแล้วห with วาด it? เสียว เพราะว่าเป็นธาตุลมก็เลยน่ากลัว But เล it's ย safe นะ to assume the device could serve a similar purpose to the Gnosis. Shilonen, I need you to gather I'll get ready. Thank you both for your hard work. Kuit, I prepared a รู้ไหม small คะ gift ว่า of ธา my ตุลม own ก่อน as a จะเข้า token of ตู้ได้ต้อง gratitude. สูญเสียคนสำ I'll คัญ send it ก่อน to your นะครับ home along with the แล้ว others. เธอสูญเสียคนสำคัญของเธอหรือยัง Patience.
You don't need to give us anything, Archon. Well, if I accept. there's some for the rest of you as well. They're one of my favorites too. I'll start investigating the source mechanism. Yummy. สวัสดีคุณเซจินะคะสวัสดีนะครับผมแล้วเราต้องทำอะไรต่อไปบอกลา Squall and Fury. บายบายนะอย่าเพิ่งตกสิอ่ะแย่ละไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอดีครับ Behold. อุ้ยผมโดนน้องทำลานใส่ The wind rises. เราทำไมเธอไม่บอกลาเราตั้งแต่ในนั้น เธอเดินไกลจังเลยอ่ะ Too slow. What's next for you two? I'm taking Koichi home. With our... Hey, it's not like I'm some That's what you always say. Everything's no big deal until you... What if the Abyss attacks again? I won't. Triple promise I won't. Fine. On the off chance something like that were to happen. But I'm a doctor. I have a duty to help people. I guess you're right. This reminds Paimon of when we... I'd do the same for anyone trying to put their life in danger. Then try to see things from my perspective. The two of you are the same. I disagree. I understand the risks and costs of my decisions. Who wants to be like her? Oh, That's just not... you think I don't have proof? Okay. สู้กันสู้กันสู้กันเย่ Don't worry, Paimon. Plus, การ I ทะเลาะ guess กัน we ของ are พี่น้องเป็นเรื่อง similar ป in ก some ติเลยเนอะ ways. We're family. Okay, you don't have to put it... So, you're all good now? Neither of us are really the type to back down. So we'll... Plus, I know you'll Be my guest. See you later, Traveler and Paimon. There's no rush. At least grab a nice meal. Bye, you two. บ๊ายบายเฮ้ยอากาศ We'll ดู probably make ส up ง for บ real at some point, right? ดีจังเลยนะ Well, we've learned a lot. Let's go. เราวิเคราะห์เหรอ อย่าบอกนะว่า พูดคุยสนทนากันเฉยๆ เอ๊ะ Why do you look so... Okay, I won't beat around the bush. Oh, and I'm sorry for interrupting your rest. Awesome! Just give us เขา your เล่า orders. แบบนี้ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท่านลมแล้วมั้งน่าจะไม่มีบทแล้วนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องต่อไปน่าจะต้องไปเคลียร์เกี่ยวกับหัวข้อของแผนการของกัปตันนะ Hey, friends don't order each other around. I'm just here to share some news. Remember what... Oh, yeah. You mentioned how Auroron is always... Paimon and the Traveler discussed it after you left, and we think... I agree with your hypothesis. And just now, Auroron came back. He helped the Masters of the Nightwind defend our camp. อ้าว กลับมาเหรอ He came back? อ้าว I told him to give up whatever he's doing, but he refused. He said they're just one แผน step ใกล้ away สำเร็ from จแล้วจะ success, ถอน so ตัวไม่ได้ there's เด็ด no way ขา he ด can back out จะ now. ปลุกมังกือขึ้นมาเหรอ Apparently, he came back to fulfill his duty to our ให้ tribe. บอกอยู่ว่าที่กลับมาเพราะมีหน้า When he ที่ left, he ต่อ said เจ้า it was แห่ง because ลม he ราตรี still has a และ duty ที่ to จากไปเพราะมี Natland หน้า as ที่ a ต่อเน็ต whole. แลนด์ I'm surprised you let him โอ้ go. I had to prioritize my tribe. Besides, the situation was intense. I couldn't focus on outside and inside. Plus, he was on guard. He knew I would try to... all these years... Don't say that! Your tribe all raised him together, right? You're right. Seeing him come back reminded me of when he was little. Running around the tribe, he's not only a child of the Masters of the Nightwind, but a child of Natland. Besides, Auroron is my apprentice. Wait, what are you... Look, อันนี้อะไรอ่ะ remember how I said Auroron's soul is fragmented? This is the talisman I create, and this gem is what makes the talisman work. It just so happens that Auroron is due for a gem replacement. Since I can't get close to him,
I put the new gem in a supply bag and asked Aoife. You guys know Aoife, right? No? Well, he's a pretty famous veteran. Aoife doesn't know what's going on, so he agreed, no questions asked. Auroran would find. He probably suspected that I tampered with it. But here's the catch. เขา The จะ trick ต้องระแวง is เรื่อง on อั the ญม bag. ณีนั้นแน่ The นอน moment he touched แต่ it, เขาคิด a ผิดแล้ว portion ล่ะ of his ลูก memories ไม้ were ที่แท้จริง copied onto the อยู่ old บนถุง gem, ต่างหาก which เมื่อสัมผัส he กับ no ถุง longer ความทรง needed. จำส่วนหนึ่งของเขาจะถูกคัดลอกไปไว้ในอัญมณีเก่าที่ถูกแทนที่ That's amazing. เอ๊ะ You can do something like that? Most people can't, but I can. เธอนี่มันเป็นคุณยายที่น่า That กลัว trick จ he ริงๆเลย used to นะ bring you to the Night Kingdom isn't anything special, by the way. My tech. So in other words, we have a whole The kid thinks he can take me on. คิดว่า Like ตัวเอง I อายุ wasn't เท่าไหร่ the one กั who น taught him ดีล่า everything he ดี knows. จ้าสวัสดีคุณต้น That's นะคะ amazing, Sweet Lolly. Let's take a look right away. งั้นเราดู Once กัน we เถอะ get to the bottom of this, we can find. I know he thinks of me as his grandma. Huh, that's a tough question. Paimon doesn't have a grandma, so she's not the best person to ask. To be honest, I've always doubted my ability to look after him. But if I stop here, it will haunt me until I'm 500 years old. Every night I'll wake up in a fit of anger. แต่ถ้าไม่ดูฉันก็คงจะฝันถึงเรื่องวันนี้จนถึงอายุ 500 ปีแล้วก็ตื่นมาเพราะโมโห แปลว่าเธออายุไม่ถึง 500 ปีสินะ แต่นักเดินทางเราหลับมา 500 ปีเลยนะ เอ๊ะ Yeah, You're just making it worse, traveler. I don't care. You sure ได้เวลาดูแล้วหรือเปล่า is that okay? We have a pretty good reason to see it too, don't we? Because You... fine. You can come. don't worry, we're professional เอ้ย adventurers. ถึงเวลาดูความทรงจำคนอื่นแล้ว Are you ready? เฮ้ย Let's go นี่ว้าว Look how good you're doing. You'll grow. And you? Aoife says you're taking up too much space, but I think you're a good. Hey! How's it going, Auroran? Good. How are you, Uncle? Can't complain. No, just some. Sounds fascinating. They told me you were coming and that you. Only. By the way, I ran into Aoife yesterday. No, don't worry. I'll find. I've already wrapped your share of the pro. You really knew I was coming. Light up the smoke and you can see the path through the shadow. Hey, have you seen that strange group of people? Appeared out of nowhere? I don't think so. It's the Fatui. Their leader seems like a big deal. He didn't bring many men with him, but they're all elite warriors. น่าก It ลัว seems if you run into them, มีผู้ใหญ่เตือนแล้วนะว่าอย่าคุยกับฟาตุย You're from the Masters of the Night Wind, โอ้ are you not? Why do you live here เปิดตัว alone? อย่างเท่นี่พี่กะใส่ชุดคลุมเต็มยศตลอดกาลเลยเหรอ I enjoy living by myself. I guess you're from the Fatui. What? Not an inaccurate. Just I'm looking for someone who may be known to you. Sitalali is a Granny? What does an outland? I've heard the name. You have business with. There's no point to further questioning if you insist on hiding things from me. Oh, he could tell I was lying, and now he's leaving? Hey! At least tell me why you're looking. It's none of your concern. I have my own means of tracking วัน her นี้ไม่รับ down. ใน Discord เหรอครับ เป็นพรุ่งนี้ครับหมายถึงแบบวันนี้ เฮ้ยนะ วันนี้ตอน4 ทุ่ม Why are the Fatui looking for her? I can't just let them go like this. I have to figure out what they're planning. นายนี่มันเด็กซนจริงๆเลยนะนายจะตามฟาทุยไปเพราะว่าสงสัยว่าเขาทำอะไรอ้าว They've just been studying the ley lines and asking for leads on Granny. The situation has seen no true improvement. พรุ่งนี้แปลว่าวันนี้ใช่ เฮ้ย My lord. ไม่เนียน Ignore him. He knows I'm following him. He's strong, I can tell. But there's something. เอ๊ะ
What is it? My lord, I feel dizzy. A ley line disturbance. Certain... โว้นายทำอะไรอ่ะนายทำอะไรอ่ะเฮ้ย That was a spell from the Masters of the Night Wind. How did he know that? Is he sending ไม่เนี่ย those เหมือนไอเจ escaped สองคนนั้น souls เล back into ย the ley lines? เฮ้ยแปลว่าบางทีแล้วกัปตันอาจจะเคยเป็นคนของเนเธอร์แลนด์หรือเป How ล่า did he do that so easily? Soulfaring is supposed to be extremely หรือ difficult. เขาเคยเป็นลูกศิษย์ของคุณยาย I feel much better. เพราะเราไม่เห็นหน้าเขาเราไม่รู้เลยว่าเขาคือใครอ่ะ Think nothing of it. Stay vigilant. And continue to gather information. However, there's no reason to open... Yes, sir. Why are the Fatui fighting against the Abyss? Do they really mean us? I've been following him this whole time and still they ignore me? It seems like his subordinate. And now he's headed to the stadium. That's... You two, with me. Yes, sir. He's going inside? But the Pyro Archon is... Forgive me, my lord. Allow me to check one more. The time for idle up this nation is out of time. อ๋อ Yes, sir. นี่คือช็อตที่จะไปซัดกับเทพไฟสินะ He just walked straight into the stadium. What is he gonna... อ๋อแล้วก็สู้กั They're น both incredibly strong. How long will they... Wait, this feeling. Just like the other day near the ley lines. It's faint. Like a soul's trying to แล้ว escape. นายก็เลยรู้สึกว่า Where is it coming เฮ้ย from? ฉันถูกชะตาฉันต้องไป Is ช่วย that แล้ว why เหรอ he's looking for Granny? If he dies here, then all clues will be lost. As for you, I must confess, I did not No matter how dense the fog, as long as the sun remains, we cannot... you don't have much time. And you're injured on top of that. I'm beginning to see just how useful you may turn out to be. You heard something from here. No need to force yourself. I've never seen anyone match the Pyro Archon in battle before. I didn't expect you to intervene at such a critical... You know I've been following you. Why didn't you... When walking in the forest, it is only natural to encounter wild beasts. อ๋อ Not every beast has เฉีย the บ courage คม to come มาก out แต่ and ดูเป็น fight. แต่ดูจะไม่พอใจ And yet, one of those very beasts saved you. Then speak. What... I didn't save you because I wanted something. My soul is more perceptive than others. I can sense that the questions you asked her just now, well... So, you can tell the truth. That was... There's no turning back for me now. What I did back there is going to get me in a lot of trouble. You attacked the Pyro Archon in broad daylight, and I used my... So, we're in... Seem to care little for my thoughts on... It's too late for that. Start from the beginning. Why are you looking for Sitlali? Do you know her? Explain your relation to her first. I know you two are... Sitlali is my elder and my teacher. She taught me everything I know. It's my... If you truly wish to protect her, you should have let me perish at the Pyro Archon's hand. I want to do something to change Natlan for the better. Something I can accomplish with my own two ก็ hands. คือในภาคนี้คนนี้เป็นพระเอกสินะแต่ในในเควสนี้ Sitalale is said to be the legendary Granny Eastsley, someone capable of communicating with the Wyab. And the Wyab are the... Why do you need knowledge on the Night King? That is not something you need. Don't forget, I saved your life. ช่วยครั้งเดียวทวงต Do ล you อด not ไป believe Fatui capable of betrayal? People can lie, but soul... You may not live among your tribe, but you certainly know their tricks. Let's go. We'll see if you have what it takes. เฮ้ I see. Worth trying, I think. Rather than weaving a net to protect the ley lines, this method would address the root problem. ไงการผมช่วยชีวิตคุณไว้เยอะเกิน มาทุกรูปประโยค By reconstructing the... สร้างกระแสพลังใหม่ค่ะสร้าง
กระแสพลังใหม่เดี๋ยวก่อนพี่สร้างกระแสพลังใหม่มันทำได้เหรอ Oh my god Traveler, Paimon. Paimon's fine, just... Of course. I'm so mad at him. After everything, he still can't let go of the past. For some reason, he thinks he owes something to the people who cared for him. Now that he's all grown up, he thinks no one can tell him what to do. He thinks he can just run away whenever he wants. I'll show him. If he tries to run one more time, he's got another thing coming. Maybe stubbornness runs in the family. Like grandmother... Is that supposed to be a compliment? คุณยายวินอีกแล้ว Anyway... Yeah, the captain seriously wants to... What does that even mean? Something like the loom of fate, maybe? But เหมือนกับเครื่องถักทอโชคชะตาเลยนะแบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องเงินปิดได้จริงๆหรอเครื่องถักทอโชคชะตาน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ไหมนะอุ๊ยตายแล้วไพมอนเธอหลุดปากอะไรไปอีกแล้วเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะพูดนะไพมอน has unbelievable power. Anyway, if he really wants to manipulate the ley lines, everyone in Natland will be affected. Which means the captain has been... Why is he so obsessed with saving Natland? Yes, she needs to... อุ้ยเควสสำเร็จแล้วแต่แปลว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งใช่ไหมอ๋อก็คือแปลว่ามี 5.4 ด้วยอาจจะพักที่เท่านี้ก่อนน่าจะต้องพักแล้วแหละถึงเวลาต้องพักแล้วถึงเวลาต้องพักแล้วฝันดีนะเด็กดื้อไม่ดื้อซะหน่อยฝันดีนะคะเดี๋ยวหนูไว้หาโอกาสมากองโจรเคลียร์เควสอันนี้ให้จบหรือเทพไฟเก่าเคยช่วยชีวิตกับตันไว้กับตันเลยอยากปกป้องและแรงหรือเปล่าไม่รู้เลยอ่ะฝันดีคุณแมนเซตติ้งนะคะฝันดีฝันหวานทุกคนนะบ๊ายบายไว้เจอกันนะคะบ๊ายบายฝันดีฝันหวานครับฝันดีคุณเชียวนะ